le ava ma le whāloalo e sori pui nai, pa ia mauruma wā pia i mano le tua, e ia, e wa, e mai kalama le ao. Ia, ma tātou awai whātas i Sauniga Faa-le-Aiga o le tātou uso, o le Tamā, ia o le au na le tua. Ua whamangaloina, whamana baina na whiau. E lea, ia, talo whātu ma a whelo iatu swafa manu mālo le tātou rio Iesu Keriso, ia ele pa ia maurungo le nei tāpua inga. E lea, ia o te bala wat, o lea tātou tāpua iatu i le tua. Tātou talo, o mātou taunu manuia mai, nei lo mātou whola wala mai le nai tu o le mot, ina ua taitai manuia mai i mātou, malawe ina i mātou i tā ma whaingata o le ala, mātou whale i fia i lo maru maru, se o mātou whaaua wina, Sauniga, o lau wauna o lewa e bala wina, ma whamanawa na whiau, mātou talo lo mātou tua i awalitia, i mātou umalawa e ala i lea nganga o lau fio, mātou umalawa o e wafuai whai mai ma malanga mai so se tafa, so se tua le nei atunu, e o lawa i nu e mamau. Ia o mātou whātasia, e a wai to e Sauniga, o lo mātou uso o le Tamā foi o le ai maise o le Tamā o le nei nu. Ia so san mailo nganga ia i mātou lo mātou Tamā, ina ia o mai ia nei Sauniga matala o lona soifua moi mato o e lo whaau o wina pere tau fitulinga o le nei ola ia mata manuia whai watu ina ia whaatele ina pere vi inga o lo suafa mamata e ala ia e sulo mato li ma lo mato whaola wa mato te talo ma bala au atua i lava amene na tātou pese vi inga o Sauniga e leo whai pese.
whakawina o le tusipaia, mai nāwe le sunga le whaiau, sunga ia pātolo. O le whalawhalaina o awhionga pa ia ro tātou wali. Tusi mai le whenga inga tuai. Tusi e sotolo na mata upo se fulu maltolo. Mataro na whaitawina mai le whai upu momoa. Se ia whangata mai le 5. Whawhonga ia whionga lo tātou atua. Na whetalai lea o le li a Mose. O lo whape mai. O whasa ina mo au o ulu matua umalawa. E te itasi umalawa e mua i whanau mai le whanaunga Israelu. O tangata atoa mamanu. E whai lawa ia mo au. O whai atu po i Mose i le nuu. Ia manatua le nei aso. O to o mai eina i ai kopito le mea sa nofo polonga ai. O le ao malosi wau mai ai o tau e le ali. Aua nei ai nā se mea e whaafeteina. O le aso nei, o tau o mai ai le masina o a pipa. A uma, o na wha o tia oe e le ali le nu o sa kanana. Masa he ti, masa amori, masa iwi, masa i e puse. Na ia tau tō ai o tau Tamā. E a watu ai a te oe. O le nuu o lo tafe ai le sua susu ma le meli. Ia e au auna mai lava i le nei Sauniga, i le nei masina. Tusi mai le whea ngai ngā fau. Evangelia le tala le lei, whamawina i le tusi Ioane. Ioane tolu, aolona whai upu e se fulu ma le ono, se ia whangata mai le whai upu e se fulu ma le fitu. Ioane tolu, alona whai upe se fulu ma le ono, se ia whangata mai le whai upe se fulu ma le fitu. Awa au whapea lava na lofa mai o le atua i le laulangi. O ia au mai e lona atali e toa tasi. Ina ia le whano se tasi e whaatua ia te ia. A ia maua ia le ola e whaavavau. Awa e le au ina mai e le atua lona atali i le laulangi ina ia whaamasino i le laulangi. A ia whaolaina i le lalolangi a te ia. Whamanuia mai le tua i le whaitawino ana whionga. Nei se ia o le whaavavau lava. Amene. Tono le amnore nei, ia mo tātou tāsanga. O te parawatu i le sunga i whaikiau ia watu, kauri, ia o le mawhengainga o le tālesia spito tua pia mai nei a pang, ia te saunia le tātou te talo le whakitai, ala watu le sunga ia musika, ia na te saunia le tātou tāsanga o le pātukesenga, ia ona o whaiwina le te talo o manaonga, tātou whalatalanta i le tua e ala i tātou tāsanga. Pono mai au tu wāra Saunia tua le tātou te talo. Lo mātou atua pelea lo soifua mai le langi e whaavavau. Oe o le atua e whaalupe ma whaasua whaina o le atua fōfō. O le atua amatamea. O le atua o le langi ma lo langi. O le atua o le nafi o le atua o le so. O le atua o lava i le whaavavau. E whaasua whaina lava oe o le atua o le alefa ma le omeka. O le mua ma le muli. O le amatanga ma le ngataanga. Ia o le awhiwhinei le atua o le awhiawhi mori upo le whaatpese le o Mālia o Israel o Tavita. Wa tala mai le langi lau ma malu.
ua faaalia le valemanimo galuega mamana ma le silsili ese ou lava aao o lenei ua matou taunu mai le atua i le tapuaiga ma le faasifoga Faa-le-Aiga i lau auna ua e valauina ma faamanava ia ona tiuti o feʻau ma galuega ia matou faafetai le atua sa matou folauala e iai le maatui ma le maafaalave aao o lenei ua tau mai manū ia viia lava lou suafa mamalu sa e tau mulimuli lava le malaga lea o matou taunu mai lou funua matou mautinoa le atua o le faataunuina lea o Sauniga Faa-le-Aiga ia o matou faafetai le atua i le foi afiafi ua matou potopoto ai e iai latou e fuae fai mai malaga mai la tunuu e auvasa mamao mai ona o le faamoemoe le manava o feʻau ma tiuti o lauauna ia le gata i la tunuu ia faapea foi le matou motu ia o polū o lava le sisoamaga o le motu i salafai savai o lenei o matou potopoto o i tuetele mai tutaulagi ia o matou lē faa ilo atu ma taʻu atu i lou suafa ua e manino ma e mamalava mea uma lava auā e tasilafia lava le matutulaulo o le tagata e o lava i ona matiutiu aao ia matou faafetai le atua o matou mo lenei mafutaga ua matou alagona ai le mafanafana ia e moni ai ma faamaoni ia upu alauauna o paulo i le tusi o e pero le mataupu sefulu faupu lua sefumalelima lua sefumalefā e lē tatau na matou tulafoaʻia faapoapotoga auā e te fesoasoani mai ai e te sitia atu ai matou ia latalata le mafanafana ou lava aao ia le gata foʻi lea ia e mafaina tutupu ai le ba o matou ma o matou uso a tagata faina matou mafuta lenei afiafi ia e sisili ai ia e tutupu e fola matou vaai le isi ia faatasi ma laufio ia o matou tatalo le atua faafetai mo oe ia o matou toe manatu ai lauauna ia sa galue laugaluega ia o matou mautinoa e tafa ese na e balauina ai ia e lē taufaaile o le atua i tuuma ua e silafia mea uma lava faafetai lou valauina i galuega le gata o galuega le mālō ia faapea foi galuega a le afioaga ia o matou aaitaga nei ia ma lau kalesia matou matuā faafetai lou valauina o le tagata se tagata e faatouvaa ia e maualuga lau silasila auā o lau valaau e poʻia lea o le valaau mai lugā o le valaau silisili ese faafetai tele le atua i lou faaogāina o lauauna i so o se mea ia matou faafetai foʻi le atua ia mai le taimi lava amata sa au mai ai ma faaopopo i le faitauina o tagata o le matou atunuu faapea tonu laʻaiga ma le kalesia ma lenei atunuu i le taimi na soifua mai ai sa faafailele o mai lava ina ua tagata matua ma faaogāina laugaluega faafetai tele le atua i aso sa alue ai faafetai aso faaopopo matou lagona i lenei vaega o le afiafi i le ua faatumulia le mamalu nei ona o le manatu i lauauna ia ua toe se ma faamanava ona tiuti ma feʻau ma galuega ia matou te faafetai le atua i ana taleni faafetai le poto faafetai lana tomai ma ona agavaa sa faaogāina i so o se mea ia viia lava oe ia paʻū se toa tulaʻi mai se toa e mulimuli atu ai ia i tulaga ao lauauna ia matou tatalo le atua e faafetai mo le filifiliga ia i lauauna tamaʻitaʻi sa mafuta ma ia e maiso le fanau matou toe siti atu faapitoa lava le atua i atu oe ia faafetai mo le faaogāina o le laʻua ia utiuti ma faiva masani ia o le afefi nei ia ua matou potopoto faatasi ia matou te soʻototo pe soʻaano ia le mafutaga Faa-le-Aiga pe o lenei foʻi Sauniga o matou osia ia matou tatalo le atua ia e faamafanafaelina matou i se auala faapitoa lava faafetai mo lou alo pele o iesu keriso o le maliu faalavaau e lagona e matou le soʻotaga mafanafana ma le tapenaga e matou e lenā malo sili ona lelei matou tatalo pe o upu lauauna le apostolo paulo tuso galuega sefulufā faupu alua sumalelua auā e te apoapoaʻi e te faamalo seʻau auā o le sini o lau tautalaga ia tumau matou uma i le faatuatua mausali e maua lava matou uma i puapuaga i tele o soifuaga ia ae matou te sao atu ai i lou malo e faavavau faafetai mo lenei aso o matou amataina ai ia toe Sauniga lava o lauauna sio atu le malama ataeao ia faapea na ua ilitia lou mafutaina o i matou uma faafetai tele le atua mo lenei afiafi ia vea o se molimau lenei afiafi le gata o le folofoloaina o lau upu pe a tapena ia faapena vea o se molimau faafetai mo talasaga o le amolia ae maise lava o latou neu mafutaina lenei afiafi matou siti atu le matou faasifeoga
whaaftai le tua e whetalai mai, siti atu ai mātou i lata late le mawhanwhana oe le tua, ia whaaftai te lava i lo fisoson mai, ia maluk tali eino le mātou te talo i sa awala whaktoa, e ala ia Yesu Karisto le mātou whaola. Amen. Ele liga na vai matou doce, o que ela foi matou de sossura e falou se como ia e vai matou ele liga lá, ela foi ele de vai na sua mão, o que tá nganga fia failo i lau fio ni po fa maula lalo matou loto ma matou fatu ese ia te oe awa ua matou se manga sala i le mafutanga fai pe ma oe lo matou watua i le tele waso e ui lava ina ua matou poto ni po ma matou mafuta o Sauniga Faa-le-Aiga o lau au auna o le Tamā o le na matou nuti mea i le ala o matou iai ni malanga o le ola peita i le tua o au se ava nole le foi matou te fato ese ai ma matou vala au i lau fio fa mole fa mangalo i matou wa matou se ma matou anga sala o le tonu fo i le matou anga ia i le sida fanga o elo matou watua matou te fa maula lalo i nei po o au na Tamā o nu o ainga o tina o whanau ai mai se foi lau au na wafu ai o na matou poto fa mole le tua lo matou Tamā fa mangalo i matou lau whanau tau o le mano lo toto Yesu matou vala au ai sausawina ma whapaiaina sili o na whaasaunia i pe i matou ina ia e vala au mai mai a fio mai a o e maua i matou o whape lava o na matou whaialo fina ngalo e ala i lau whaamanga longa i lo matou ola. O le matou te talo nisi o matou aleu ale mwhai o na matou tolau lau au o matou mautinoa wa sila fia lava e lau a fio. Matou whaato ese ma whaamaua lalo le nipo i le mana o lo toto Yesu ma maui mangalo ai i matou lau whanau. Matou tu inatu le Tamā wa e vala awina ni ona lape i le savalingo le ola a o iai le avanoa. Matou vala au whaamangalo i a te ia, a ia mausona avanoa, ia i le nuu male. Mawhitanga whai pia ma oelo matou watua, umo na e tāpena ma saunia mo i matou. O le matou te talo lea ma le matou whato senga, i le suafo Yesu lo matou whaola. Amen. Matou vala au le loto, le tonu matou Tamā. Uliai fo na matou wapi hantu i lau fiu. A o loa e silfia. O lato loto ma o matou manatu te totas. Ai mese o le winga no loto o le nei Sauniga. Ina o matou poto e pa mama atu no Sauniga amatu i lau o le uso o le Tamā. Le sa matou nuti mea patas. Ia o matou te talo, o matou te mama, mo atu inatu i lau fio, ia le tina ia wao, whapea fo i masi whanau, o ainga o uso matu whawhini, paolo mangapa, o e wae whai mai me tafa ese o le lalolanga. Matou te awai whatasi e mōri mau, wō mai masani. Matou wala au o matou te mā, ia awa o mai, ao mai a matou lona soifua ngalui lona soifua au ona e ao na matou mori maui fai ma tāpasa fai ma oso la matou malanga whaua ia ea fo ti uti ma fai o matou where iai matou wala au o matou Tamā i whamuia lau fio nei whako tonga o au ona ngāni hui o talalei e pia foi i wō mai masai ia bea lava matou poto whatasi e whai maala o matou tausoa whatasi o lea bea e le whai mo fiero matou Tamā matou tuinatu i lau fio ia maua le lo tele tinama le whanau mai se o wō mai masani mai matou umala
ina ia mau pea la mātou ai i le whaoratanga nei saunia mo i mātou umalama e ala ia Iesu Keriso o mātou i whao le na wāna au mai ia i mātou o tō e māputia o tinga ai nei o mai o au lama e mālolo ai o tō o au nei o le ala ma le moni ma le ola ia i lawa stasi alu watu le Tamā pea leo i mai ia te a le ala lea le mātou Tamā mātou te la mona ai pea le loto te tele ma mātou tele tonu e te leo tau mamao mai mātou i tu waso whape nei ia o mātou wāra au o mātou Tamā ia whamanuia i nei i Sauniga ia o wauna ngā lue a papea fo i so stasi o lava i nai a mātou whanau o mātou poto e mōri mau whai me whai longa o mātou tinga lofa patasi ma le tina ma le whanau ia wā mātou te tonu i unga lava lea o mātou uma te tasi o e saunia le ola e whakapa mō lau whanau whātou tua umalama mātou wāra au mātou Tamā ia i mātou e le ngango lau whio ai meisi ia mōri mawina o le talarele ia o mai mō mātou i le mātou wholaunga ma le mātou whainga malanga whaawau le ola nei ia o le tia lau wauna le a whaima singfonga o lau whio ia e moritais pinangalo walu mātou Faa-le-Aiga le se alo whetala i mai mo mātou ia manuia le nei au fia o ego fuai pai mai ia i lo lofa ma lo wanga le ia mata ma manuia a mata le manuia whaego le manuia ia ona toe saunga umala ai silio na mi ia ai la o fio lo mātou Tamā ia o la mātou talo le walea tele mānou rai o mātou manaonga wa sil fiel mātou la watu ia whaia pelo whinanga ala lava ia Iesu Keriso lo mātou li ma lo mātou whao o lo na suafa o mātou taro ma mara au atuai nei la Amen o le a tātou toi pese i le vingo le tua ia a maea le pese ia ona watu lea i le sunga i tau sindanga lenga ia a wase tom tawina o tātou whareanga mai le fiong pa ia le tua
Ya, kami boleh boleh lava, boleh bayar sungai tu kita ambil. Ya, orang kami berfokus sangat sulung dan Sauniga. Ya, ayo menato le ale afaina le so ngalo. Ayo menato le amno le le. Ya, oleh tatu fanu longo ai, ini mau limau. Ya, oleh Sauniga Faa-le-Aiga nei. Ya, oi lava fia mau limau. Ya, il soifuanga ole uso, le Tamā, ole auna le atua. Ya, ole amanolea. Ya, pamolmole. Ya, te loe telenia tato mau limau. Ya, toto ano tato mau limau. Ya, na faila utala na le lai masan fun faila utala el mato aulo tunei pia au tulanga papeni. Ya, tato mai mau limau. Mole o maliu al tele la bo molma ya sa wal tanga tai failo na molma pa pe wau la pasa tinga ina ya mama wau la pasa pa ya fe awal nei ya am mole tu o tanto molma se molma enis ya tanto molma mole sunga ya kono ya fiona Vaovasamanaia ya wa mala o nei tua el tonu. Ya, lua lava moli mau tato Sauniga taeao pe aulia Sauniga muli lea nales moli mau tinaya tuao ya mau ya moli mau ya tato Sauniga lea swa taeao ya lava fia moli mau ya manuia lau to moli mau wale mala pa ya le tua leus Kamu boleh angkat mai, boleh laba ya, mai oleh asal dan ting. Mele mai so pati na vi ia ile ko le tu la ya. Ya, la usunga te Sauniga male. Pa ia ole. O finga le tual pa ia tato no or mangafa bo mai masani. Wa fanga poto le ne fia fia mol mawina le aso le fionga ya Toilolo. Ya. E tonu la le faina le pe o isfamtalanga pele ai. Langa le usa unota i te Sauniga pa puta to mul mau mai anoa wa o le o pepe fatu tapulaia pula mai fastota a to sila ile porkalame i matua pare ti akono lona Tamā o Tamala Iulio o le Tamā a ula frost leo pepe ai ono o fastouta o le tonga ia Toilolo o le ai ono o le leo pepe o le tauauvea o le sunimoni o le ainga nei tapulaia o sina le alo leo pepe na usu ia John Fretton o Vaimoso e le teine pālangi e no ia Alice ai fa sa mo ya leisa fitawi tonu le teimi leo Alice ma le tau nu mai o papalangi fo io mai va faila la fari o loa la fa tau o loa i nei sa mo sa wai le palangi le ngo ya Henry William James Cooper Frost sa le no nofo ma le teini leo Alice Fretton ona fa na wai leo le palangi ma sa mo rontina e ngo ya James Frost, Thomas Frost, Anna Frost, to le malis. James Frost lea, io festoto. Na usu le alo tu la epa, ya pipi le alo tu la epa I manono. Ona ia le orteine ngoia ngafua.
o ngā fua lea, na usu mai ai ono, whasto uta lava. O na iei leo ula. O le tala e matua ula. Ula mo na uso e tua lima, iei mātou. Ale na ua i mai. O ula lea o le tala, o le teimi o whai ngā wharisā, i whanau. Nā luatua i ma le Tamala ingo ia, so tuli sa tae whaua i whai ngā wharisā. Ia matilo tiu solo i te neti au le lei o Tapulaia. Ia pa mai na le uma le wharisā e so sola mai maula i nek. E la ia iu lio. Iu lio, tu a Tamā, Tamala o Toilolo. Mātou o mai mai whastou. O le Tamala, Tamala o pepe o le ono tau awea, au le frost, o le ainga nei. Tiasa e whaalongo whaingoa le frost langa tele i tine le ainga. Te ilo ngai maliu, na e vai atu lole i lato sain malato ma, wa tusi e le frost. Ale lau ke fiu e au kilo, mai se me o tusi e se frost, ia i wangalo le whanitua. Mātou ainga fo, na o whaalawe lave ai whailoa ia. Lave i Tapulaia, i atu Toilolo. Malo nātou tino i nei tanga. Pau ai o te me whilo e la inga nei. Ia sa tala no fo i luso nei mātou whilo inga muni muni. Ia anto e whailo ni matai i Tapulaia. Ia o lau te te matai e, ia antalo. O mata mai mo meo, i lopo a kaunga po TikTok, e po afporo ni, po whanau a o ngāne, kulau. O pu e toile ata o tua, ia. O vai a koe, pea e fōringa a te o te leifi te tonu, ia. Pa pea ua maliu, whai aonga. Ia ole, miri mai o ainga mai whafu, mai o e lo ku uanga wāru. Ia whata a te tonu, mai o tāna o loa wiki, mai te telefoni nei e tea. Ia tali atu o whare tua. Ia sa o tua rau wāru. Tālo whaile uso. Alo tau tua, whaftai leo si ainga, whaftai whai ainga le. E mai le, tumu musua Toilolo, pai matu. Tamā sa, whamoe le ainga. Nei. Iana o, so atu while, o whamarisi au ti ai. Awar pole, tā pena fo ele tua le stangata e toi, whauau tō whinga. E tātou whaftai whatasi le tua, le onanga Toilolo. Tanga, whasto, whea lava, i e lau frost. Anu ia tele malanga uso, whaftai mo tātou maftanga, ia vi ia le tua luso i fua. Whaftai. Ya ramene mese patina moneneya. Mi ele ali. Sai miuma.
E mamana nganuenga le atua o tātou ia souma, ia whaafitai molo wawanoa. O au, o Toilolo Cecilia Regina Alessana. O le ma whaiama le tuangane nei. Wa o le tama le tuafine o le tamao Vaovasamanaia Toilolo. Ia o se moni mau e fia tuina atu mo le tuangane nei la mato mafutanga. O tuua, o le taimi muli ana mato toe mafuta e matua. O le taimi lea na awa e atuai ma le whaletua i aftuao. I whanotanga a pule a onga ia sa whaatino i upolu. O ina lea na ngata mai ai le mato mafutanga ma le tuanga nenei. Sa moni mawina lava. Sa moni mawina lava le te leo le swinga. O le mafuta ato le tuangane lea. Ia i mato i le taimi sa mato a wai ai. Wa ai alona fia fia. Ona wa maua se mafutanga. Mauso ia to vio. Papea foi ia au tafele. Au leis. E sa vai nei ia le tuangane ia Ioane. Tanga loa Ioane. Ia ole moni mau mo tuua. O se tangata loto maulalo. O se tangata finau. O se tangata saili. O a whaalawelawe le matoa inga e whai samo nei upolu. Papea foi ia lau tatou a fioanga nei i a inga. Le ngata foi lea o a inga i atunu mamau. Oka. E wa aia le finau sa ili. Whaatino. O le tangata lea i tutonu o na whaatino manga lava. E finau lava tuua. Ina ia maua mea sili. E whaatino ai lana au manga. I tutonu o le ainga. Tutonu le kalesia. Le nuu. Maso se tangata e whapena o na mana o mia sosuana. O winga na o le tamalea e le mawhai o na whaangaloina i mātou. Mai se o na winga tau sa fia. I so se tangata. Ai mai se foi o le anga malu o na winga. E talia i le ata mea uma. E te lei pe ita e ala o na ita o tamai tile ulava vale ma mea whapena. A o tu ua le mātou vano no foai. E te lei loa po le ale mea lei ona e ita i le nei tangata. Na ufai ai leo se fua o se tamai Cecilia whapea. What is the best way to spell love? What is the best way to spell love? O te toe tari ala o lau Cecilia. It's time. O lea le kaimi vave. O lea se kaimi fo i lea e loe tu ua le lava le taimi e finaua. E makua i finaua i are kama lea e awai whaatino sa ili. Ai a alu fo i la sa ili le mea lea alu e finaua. E res kama i sa ili ar kangaka lea o inga. Le whaatino ai lo nā lofa. O le awala le nā le whaatino e le tuangane lea. Whaatino e le boni o lo nā lofa. I le ainga. O le ale mamao i atunu mamao. O le ale vabe o se mea o te wala au mai e le tuangane i upolu. Ta uaina le maua le taimi. Te manatua le taimi na o wiri whaavave mai ai lava le tuangane mo se la langa e fai e foi anisi o fuafuanga. Te wili mai o lai fai suenga.
saufa ya tu chuanga ni brother awate pole o ke pole ngo viria kwa pe mo se la langa ya ale ya ke pole la ngai fu fe ngai o mangisi o fuama ya o de ai ko li liu ale ma fa o tuwa i lesi au wala ma fai ai o nga fa wau ma fa tino lo na lofa ke ia le kakangi ar ke fongi ar kama loa fai mai sister e ai se ngumela o se account se si o wenga ka ko le vanga pepe ngumela o la account ai nga o la kinki la o la ia la account fai mai loa ia okay o e kala le kupe nga o la fokunga e o esa ili e se mea e wha amalia koe koe kua finge o le au wahi aku o nga o le whea ngai masuenga o le si puki kiro o ke le maua le wa boi o i nganga makua i o ngofo mwhako prada awa ke popole langa ngai whea ngai masuenga ka maiki awa ke popole ia ai whai mai are i kua ngange pau o se mea wa mawhai o winga nga le kua ngange le mawhai o nga o leo keilo al fasfasiri ale nga o au maia e mori mau ai mori kua ngange i le ngei aso ia o le ia se awala e whaakingo ai loa lofa ia o awala nga e whaatino e le tuangane lea ia Vaovasamanaia Toilolo e whaatino ai lo na lofa ma le whaatinonga o lona au nanga i to tongo le ainga o le nuu e ka le sia ia manisi o tua uso atua o lo mana o mia le fesoa soani whaatai o lo wabanoa Mamalo atu le konsai sungai whawhenga inga ma le maru le awhia o le viinga i le atua i mea au pito lunga ai maise le manuia o le tangata muwhape nao na alofangia e ia o ua amia e ia tulou na lava le nei taimi e whatalo fatu i lau sunga le taitai o le saunginga au sunga le whawhenga si malu ai maise le paia i le ainga sa le vi fatulou foi ma fatalo fatu i le paia i wo au mae masani ua fapenao na whanga poto i le nei tulare asu fapenao foi o na o fatulou ma fatalo fatu ina i o ainga lava i tutongi o tio tato wala la whanga nei fapenao foi o na o fatalo fatu i se ainga o tio matou tinau fapeo no tato fatasi nei mai le wala whanga o fasito malo le soifua maua ma le langi e mama manatu e te le se tapenganga sa o tapena iai o le nei aso ia e pangalea o vai ma le alofa o te iloa e matua tele nisi o lo fia maua le avanoa ia na o sina mea lava wha tau waa se upu wha tau waa e tau lava ina momoli mo le aso o le uso o mo le sila fia le paia ma le au fia o lo wingo o to vio o au e matua o lo tinai i le Tamā o le lile o le matu tinai matua lava peita o le matou mafutanga ma le uso i tonu se tato lala whanga nei e le ta ua matou o le kasen sa ta ua lava o e la wari ia o lo lato uso matua sa o ta uvo i la wari ia o uso la iti i lato ia o le vaenga mua o te fia tautala iai ma lo uawa ma lo ufalo o le matou whai malanga mai atunu e mamau ma le sila fia pa ia ma le mamalu sia tatou lalawhanga nei sunga le whawhengai ia o le sila mai mamalu o le au fia panga lea wana o au lawa le tama o le matua au malanga o utu whawhine umalawa le au malanga masalo fo o au le tangata e sili ona o tia mapanga tia i le aso le nei ai se a anga ese o kele o ko whawhingi awa o umbaku lava o uso i le ele salo koe o le o whaiakanga loa le o le anganganga le o ke o ki ai
Nanga o ngaka o ku mai ero fa mo nga o leo ke si la fia uma lava ka ko la fa ngai ko fai spe o ki kors fu ka usanga o wa ku fa au ke rei popole wa pe wo ro yaile le ka ngaka e o fa pe nga o ka ku mo fai me uma ka o isio ma ko ainga ko mo ka ko la fa pangalia ia o ma ko o pe ore ba fu le sei kulo wa lu wa ngau kila Paftai mo le nei tau ai o sina fam talanga pupu lava ile mafutanga male uso masalo le tau pule o sila fia uma lava si tato la fanga e nei tama o le nei uso mafai ona talia e Vaovasa po Toilolo se upu ai matou nei a me se lava au kange kau kala se tulo ba ko la kapi e fai pare kon ulas kama ke o kengiama mafa ia kala le ai lava se kala e fai a kua o lemo ka alu kong e fai a kua o le sipiko e fai me le rino so kuri kua le malai o mo le ka along ma ko aku le fali yo inga ko mai se kua lalo le uso fa pe mai le kua mai sorry fai fo lo mea wo ma kua fo mo fai fa pala pa ko ka o lua ia o le mea nga e fa ngalo nga ka le uso e le mo fai fa pe mai le uso o le a upo sole e fisi ka ilo ma ko va le ma fai fa pe ese le ngai ko nga ka le fa alo male fai uso e o fai ko va finge ko mo le o kala ngo aku se kasi ko va finge wo vai ya se ka nga ka foi nga aku si a inga ya le o ai mai la mar pa ko la fanga wo ma ko mai tanga ese le fa nga lo ka le uso ngai po le ko nga ngai ko fa finge ngai ia e manga e pe yo fai aku e kele yo me fia kalango ia i manga ku ai se uso ia e panga e mang kai mo le fa so solo mai ko fa fin ia mai se fo ile mamalu mal pa io le kale sia malu bo mai masang fa kai mo lo vango so i fu mo ia manuia Lo ngai ya e fa manu atuia ya ioba me fo uma fo e toni etsia ya fa manu atu lo na sua fa paia le fa ya se fa matsalanga e winga le tuangani e mo na o fa felwai o fa tsalofa ile sunga le tsa yo Sauniga ai mai se sunga fa fe ngai so se fa tsaulanga o fai ona mo le mawina ia toia so le tuangani fa fero ai foi ile mamalu male paia wa o fia potso le nei tu la le aso ia ona ole mo le mawina ole a Sauniga Faa-le-Aiga ole tuangani o tsa o atu manei ole o tsa lo atu ia lo tuangani le ma futa male uso ia le afaia o mo masui o wa'o sala lei o le tofine la titi o le ali leo e to lima i matou le fanau e matua le tama lona lua le tama lona tolu le tama lona fa le tama ia wi ia la wa o le tau salatu lona wina la o le sifi o le aiga lea o to ina aso fa pene e one ai le ngana e sola ai na mona mamanatu o le tangata e sola ai le na mona o le fatupese sa ia tu si aina se pese e sola ai manatu sa ia tu si aina se tala e sola ai manatu o le tu si solo sa ia tu si aina se solo la ngona lava le otia o le loto matalia ina tai le loto ia le vai tai mini si o mato wainga ona o le wala au kwa ia le tua i le tuangani ai uile ia la tsalo lava ile ngamo le tua ia mai le malos o le ona ia wa ia le mama fitanga ma le tuangani nofo lava i lalo ma tiro
Te wina o le malu nei matango fie te ufungala au. Ona toi momoni mai aile ia tea manawa ia o lo o maua isi o tuangani. Whelaunulanu wai o te ufungala au. Ia maua o manawa i o le tuangani. Tau saafia, loto maua lalo, o le faa maa ngalo. Aile ngata ile o le loto alofa, o le angalilei iso o se tangata. O inga ia ele whangareina i le tuangani. O se tangata e whai o mātou o manawa o ona tua whawhini. A tau fōi ona o mātou o manawa o ona tua whawhini. A tau fōi ona tau songa tama o ai ui lea tuua ua salia e o mātou loto. Lo whātou wha mai a te mātou. Ua salia e o mātou loto, le tu uato lo tino le tu ngamau. E whaatali ai le aso, e a fio mai ai lo tātou ali. O le aso, o se aso sili lea o na tā ua mo i tātou. Tātou te toe wheilua i ai, i le langi maliola e whambau. Amene. Talo falava. Kaftalia o Ula Maria Toilolo. La whaapilekāngia kua o ole mauli mako ainga. Mai ongi sila. My mom is Lucia Sa Ili Toilolo. A sister with Tu'ua's dad, Koilolo Tamala. And I will never forget Ku'ua so much that we're here for him today. And you already heard how much he is to our family. We hold him up with the most highest. He was there for my mum's funeral. Whatever we asked, he'll always put him, everything behind last, and he'll make it be the first thing to him. So he came over. He is so special. He will never be forgotten. He'll be true to my heart, true to our whole family. And there's so much love for Fitu, the children. We would always be there for them and take care of them, for our brother. After love and having one. Talo falava le mamalu sunga whawhiangainga a pele mamalu lasi o katou potopoto le ne yaso o au o taala rowina lo lua te lea o lo mātou tina o turika lua o si o uso lei o talani o Toilolo wa ai malu te sinta o taala lin le smai tailea o lo tu mai tua I Toilolo ula le mamai tau whao papel matou uso la ititi a makerita lua te lea pe yona tau whaafonga mai mori maua a uso matou whaafine o mwaya lana sa papena ona raise up mai matou el matou grandma a mako aunties papena ko aunties ma uncles e wavala lata le matou maftanga pe yona tau sila mai o matou au as wasa mamao mai lava mo toi Sauniga o si o matou tuangane o si tangata loto alofa fai tu fini fai whanau o le a lava le mativo tuua taatia ia ona suafa e au wasa tu lava le mamao I tua mai o le nei tuangane se whawhine silina e lei le whautua amu ia le matou tuangane na te maua se toa lua sili o na le lei e tu o oe o le pēnina I tutono si o tatou ainga matou te tautino atu ia oe
o le a mātou le tu ulafo ina oe malau whanau ua le aisi o mātou tuangane ai olo o iaitu o whawhine nei olo to olua tātou te whalongo nai whaaftai tele le mamalu le au fia o tātou potopoto whaaftai si o mātou ainga le au pepe frost mai fasto outa whapea fo isi o mātou o lala whanganei masala ua le iloa e ni si au a oa uno whanau i nei tanga oa ula wale ai mano o mao ya ai wa o le mea lea ua tupu nei o se mea na whai e lea li le o tua e mau te toi o mai o mai a i nei le nu o se o mātou tina ai whaafetai lea lofa o le li o lo tangtanga i atu o whaapea na mau o lunga le soifua maloloina o nisi o sio tatu o lalafanga ai mai se foi o nai o mātou angos antes whaapea le mamalu o ainga umo si o mātou tina i le nei lalafanga whaafetai whaapea foi lea sunga al whaafeangainga whaafetai tele molo o avanoa Patalo watu i le sunga le taitai o Sauniga nei afiafi whapea fo i lau au waa. Patalo fo i le pa iyo whawhiangainga mao lato whaletua ai meisi le pa ia awalunga le nei aso i e ua mawhahi o na whaatasi mai i le tai Sauniga o si o mātou tuangane. Tua, kulo o malu mo pa ia yo suafa, pa sofa i oe, ile tātou no, whapea o le tātou aina. Ai wa mātou mastangi lava, ile mātou maftang, o tu ua lava, mātou te wala awai. Yo mātou uma, mātou te lefa o ngaina o mātou suafa. Mātou la au lava i mātou, ingua sa wha ingua i ngai mātou e o mātou mātua. Nei lopo la se tala la whai atu. O mon watu o mātou uso o mātou tuanai. Whaingata, le tātou mawhitanga. Taimi uma mātou te mana o mi ai se whasaswari. I te le ma whai una e whapea mai. Malilia o tō whapene, se iei se taimi. I te whapea mai lava. O se visa o te mana o ai o te malanga atu. Ina o wala au le tua i le mātou anti ia lite Toilolo. O le visa na ia mana a mia malanga atu ai. Mo le aso si o mātou anti. Wala au le tua i le mātou tina ia Lucia. Sa wala au mai foi, tu ua. O whai langi le mwo launga anti. O te mana o, e te malanga mai. E te whaia le aso, Auntie Lucia, wha o maunga luenga, i le koe tangata o le tātou ainga. Sa wha peo na malanga atu tu ua mawhitu. Taimi lea, te malanga atu i la ua lea taimi. I se pāsese, po titi whaafeta la, ngā le first class lava ngā available at a time. E malanga atu mapel i pāsese, i le fia awai, toi sa hunginga o lo mātou tina. Mea lea la whainka ai, on whaangalo oi. Ama amia sasongi ni sila. Loi bala au mai. E tali atu wale lei. Ere tua Mosesi aso, e te tali sao mai lava, wale lei. A tonu ole fimo le aso nei, whawhetai le atua mo oe. It's a fitting one for you. E ui, sa mako wha moi moi ate oi mea uma. Ele kausinga o si o kako ainga i kangangi. Panga lea. Mātou tele whai loto. O lea tuana au mai ia mo lo tātou ainga. O ia wai atoi abese nātu oe. Mai le tātou mawhtanga. I mātou i runga. Lauloi fwoi mātou iau ngā luenga lei umba. Mātou te whaafetai. I le atua mo oe.
Wa foi ni o mātou whale tonu le tātou mawhtanga. Whamangalo I mātou. Mātou wina atu oi. Talo foi ia mapu. Ile ore sanga e ola e whaamabau. Ile me olo taua I aile au kerisiano. O ke wala au aku ile mako ainga. Se o mai se usul kako pese. Se o tātou whātou whai, se o tātou tuanai. Ha mole mole. Two. La kami kamala pes. Si. La kami pes. La kami kamala pes. Sorry. David na kama. Away
tai lava mo lo mātou whakanoa. Na toe, lego na kumbayo koi. Mula o na ipi, o na alo, o na aina, o na tu cherry. Ai, o so komale, manumbai matia ya alu wali, o mo. Sauniga Faa-le-Aiga o Sauniga Faa-le-Aiga Toilolo o Vaovasamanaia ai o vave ki mai o vave mai atu lava lisio ia mai te mori maule o maule ia o nei tuangia le maarufia le afiafi o le ala lea o te whaamarurua tuai e lo vave tulai i e whaatea lau mori maua le umi i ona whaangasolo i lea e whaamarurua tu lau sunga le teitai o Sauniga i lau whaapenga fo i o le kalesia le awhianga nei e o le atoanga o le mori maua le matanga luenga a onga ma ngā nuu i o le atau au lea le fionga le ofisa sile o pulenga le malamalama mua i le aso lea tae au e talo tuai lausunga ia mo se ava noa le molimau le matanga luenga le ngai whengtaa le fi tai tunga le fionga Vaovasa i le tautua ino le matanga luenga ia o soifua ma ngalue ai o le ngatai ia onga ia pena fo le ofisa tu toni tausanga ua o mawai pia no tau e le umisa o molimau e sili ona whaatea la o molimau nei e le isia nganga e whaalawe lawe le molimau o le matu tai e fionga le si o le malamalamo mua le ala leo le whaatea o la molimau le nga whengtale mafutanga ma le mo le silafia ia ni se le silafia ia lo nei whaatau o le faufautua ia po o se lango ma losi i tono le itumalo nei ngati sa vai sifo ia fa pe fo ia pala le sifo le asili ona lau i loa ma fa pele fa melo ia inisi wa pasi sia onga ia o te tu laila e faisa o mo le mama futanga ia male au auna o te fa fetai o te whawhetai lawa i mātua na wha ingoa ina le tamale i atu ua. A tala noa le uputu ua. E lasi e matu lasi. E atu lasi. Mānoa noa ai wingama. O le upu. Whitu wao male no whaalu. Watu ua le mafutanga. Ai whawhetai e wala aula noa. Alo whaapea ona. Ona whai. Whawhetai e wala au le atua. A onga lue le sunga ya tu ua. Le kale sia watu ua e tu ua la tu mafutanga. Pe le mama e. E te whawhetai e mātua. Ma le ainga le whaingoa ino le tamale le suafa tu ua. Watu ua e tu ua le mafutanga ma le ainga ulu. Mai whangawhau ma sa mataitai sei pa ia le awhianga nei. Watu ua e tu ua le mafutanga. Ma le matanga luenga wa onga. Ma ngā nuu. A fuli le upu. Ma tato tilo le si upu. Le si wingo le upu. E le sono tu ua i se tangata le upu tu ua. O le tangata i le tō whāma le whautanga. E fesili iai le nuu. E malama le loto i fale. Ma le whaifafu. O le uso i atu ua.
Sa fesili ele tu malo le la inga ulu. Sa fesili e vai aonga. Sa fesili lan staff. Ai mai se ai. Sa o fesili vo ai. Le anto fa fonga mtato fa longo. O se tangata e fesosoani. O se tangata tali manao. O se tangata yanga malu. Ile mama futanga. Utele ima sani le yai. Aina o iloa mo malama lama. O se urunga ri se tulau. E se tau fia, e se le falo fani. A o ngalu lua e vai po uli, a o ngai ia ni se whanau. E talo atu, talo mai. Aina wanga lua i le sunga fitu wao, fai mapula le korisi a sau au pule lua ai. O inala na amatai ona ule mafutanga. Lama isi winga li lilo. O le uso nei. E ngalu e whaatasi, e fesosoani, e ofo. A maua te tu ua, o whanikola ni ngal makutou. Ongani, au laka pi, poti a village. E tu la ilem whan malolo. Nanga tangata ele ta leni. Ele anga va, ele poto, ele to mai. Ele me alo fale tua. Ele uso nei. Ele me fai anu solo muli e tu ua. Sa te lela nu so soani vo il vai taimi o. O nga lua fe tu ua o. E malanga tu ua o isi poto o fai o. O se o ina ta tu te loa ma o loa. Ele o tangata o tu ua ye upu. E lavalan to fa e mamau. Alo faile le o faru penga. Ai sa fa mo ye. Ia le o tu ua uma me uma. Faile pule ale tua. Ia na luai le. Tau fa la tala mai se tala. O ma ese mai mal sunga fitu wa fa ya mai palauri ma pule lua le kolisi palau. Ai o sawa nei o se sia ngai nei. Ai tu le kolisi va pele a sa. Sa amatai ona o mala malam mai le uso nei. Il fai o lua fe lua se fulu. Sa il poka lam o activity mo na. Ya man tuos tanga tai fose. Ele ato. Poka lam le visa o le silness. Se mo se chama po topa lua fe lua se fulu tau fai unga. No amatai nei le tumalo nei. Na malanga mai le ofisa. Na matau fono le mai tumalo le I fionga yurua. Fata tia poka lam. Oh, lo fe al fai le MC. E fa mo mo. Mana o mia se MC mo le fa mo le vaso le. Na o lo lava le tangata o life ia. Na te malama le ro vai inga le yai. Malo mana o le yai. Na se lunga le ao tu. Fa tino le poka lam le nas. Wal ele ai ma se ava no fai sa ula unga. O te. E vala watu le fionga tamali tumalo e fiomai. Mo la unga. Yo nebo che. Yo macho chala no muri. Va sole au me voi ali ai ata. E siana atana. Ai o fa fangu me lo ma vo fa. O tangata vo lele na te fa ma lua saisi. Na te fa ma natu saisi. Va enga te tau ona soifua ma muri mga lua ai. I lona tūlanga o ai. E no va fetai ale le uso se fa fetai ia. Sa le se fa mo fa sau tala. Ia wa maualo o malo si malo to. Leva no way. Tuina mai. Tasi fo nei pula on. E le fia no fo to tondo o se office, se principal office. O le la sa vali le lima le ono tau sanga pe sa. O te le maua tu lavale. E fia ngal pula on to tondo so no office. E no fo mai lavale. Pi fa se ele no fo lele uno lau. E pi fa se fo le tul manole. Ai na ua. Wala ule tu watu o no fo le ina li chaya ile lo vanga le. E ma na ye lana va ai. E lo ma tu ai ia. Talo fai. Ili te si mamalu e fai ngo fia le o lango tu ue la bata mata mala va ai. E simbo. Ana nea. E ma na ia. Ma tono le official o le lini. E sale tele atu ia meta alo. E to tonu. Nei loa na mea o ngama.
E o whai sui o le ofisa o mai a se singa ma. E whau tua o se tasi leo vaenga o le. Ia e. E mana e milo wha tasi ma na yana whai aonga. O se urua aonga e se le pele ia te ia ana whai aonga. Ta te whiu le mea tau sa ili se. E puni lava e. E alofa ilana staff. E le mana o e. Na ita ia hau. Ita ia hau. No loana na ita ia hau. E te o ratu le si aso ma te talano. Ia te whamalia mai la ia lea ma. Talo whai. Ia whapu se tala. Laso se fulu lea laso ma fua len tau fia ia o ngal malo. E a whaatia pia le so ngal lea malusa va. Ia e tau fia ia o nga. Laso fulu. Len te tala ai le. Whaatau ino lenga ngana ma lenga nuu kore si a sau. O te le iai le Sauniga lea. Ana o ta amilo mai. E te si yaki atu le tu malo in whale a onga te o whale tau nupe. Ai aso lua lo. O anga i mai rola ia le o te asiasi mai nei i palo li sifa ama tamai ngangai malai. Roa fe i ngangai malai. O ti ngā ia lo u. Ti ngā lo urua. I le tai ana. E to tolu pule a onga le i o atu whaia to tongi ma. E la vei lama matua. E o vili mai lola ia po se meo le iwa. Iwa whaalima, la i tono lau telefoni. E tali atu si ona leo maadua lea. E la tuli atu ma. Ia na o atua. O atua ma. Ia ona ruai lea. Ma wha maa vai loa ma. Ma le udua o ngangai malai. Mai lau ti. O fōlinga o lele o tō mānatu. E winga o me. E mua muari ari mai. E wha ila mai o lele ma. O nei se meo le atupu. O le pepa mas. Ma le afa kuata pata. Na mai na ngai malai. Wala o mea sunga e whon mai. Tula o malu tau. Whafkai alai loa. O sau loa lea. Na tō te le hawhi palau li sifo le tai ana. Pia na musu mai se sio tau te wha maa vai mai a. Te tū sao lo ilunga le e ngama. O maa tala noanga ai of tau fi wha whongin ma. Te no fua tui lalo ai. Mai maa nei alau tau vali. Le ti ioi. Tau vali lo matua. E u sau wai. Fa tu e se mao tupu. Wa e sala wai nata e hau. Mai seo. Seo ta maiti seo. O isi vo a ta maiti. Fa tu seo umano fai atu. Se fai maali e. E fai maali e ua le. Te li kei tilanga ruenga ma. Watu ma telefoni ma. Ta pu e ata ma. Ave lunga le Facebook. Fai maali e ua le. Ia manisi a tala o lele. Ale tala tu picture le maudo ma ho fai. O ma fa ma vai. E mori mau se tasi o fai ango te mau atu. Ai tō rua ma Tamala. O le mali. Te mau atu ale ma. Te mau atu ale ma. So se te mau atu ala ua. Tau te iloa. O le tangata o tā pēna la anu. Whai mai masoi. O uma for kwacha. Paku ia umari koe kasin masinga. Mai waku ua hoi, uma for kwacha. Whai tonu a wad. E la koe asile si sifile le isa la iua. Mo wha solo koe le si sifila i kanga. Mai wale lei. Ma wha tō whālo lea. O whamsoi, toi vua, oi lor. O sauro lea. O ke sila whira le paka lea i o kongol kaawani. O melt. O toi avel o ma whauwhai. Ia le pakala nganga o sau fo i male tene le finga ruenga le. Ile panki nai sala ilua. O tua o fai ai wa ai o le fa lo sia onga la au te musu e la fo. O le pacha wo mal pepa mas. O lo fai pe o malo o fini fa tu fa ngama o manu le tai tai. Ai vai mai. Fa tai tele lava fa tu le le.
ala u toe whaapu mai sa utala. E le whiau no sea ina ngol mako church group. E la inga au. E lona tolu pe lona wha e ana sine e tu ua. O le taimina o toe titila 137. 137. Na sine e tu ua le. No inga le taimina la e. Ai so i fua talo whai. Le whai taui. A le maua le tala. O vili atu le se sia angal kolisia sa le finga le telma ana. Soi. Oi lo melo tu fatu le. Am tala tu lo. Ale na malanga po le se fulu le fa pe a pe sa. Talo fai a lo fai atu ua. Ono le sa no tsai tsai. Ya mori mau. Lo mau sa o la vele. Ya oni si me sa tau fai tau fa fele la mori mau la tatia. Ia male ona so i fonga luema au na le matanga luema le la tau aole ofisa sili tai au ia ni umina was fam talanga au te lola fa umma ila au muli mau ai nei tama i fasi pese i Vaovasamanaia na lielo fina ngalo lo vai ta O pesunga whawhiangainga mo lo ua wanoa tāua. O te whaatalo whaatu le pai o le ua potopoto, ma lo on sai, ma lo le lotitele. O te wala au atu i nisi o uso po o le talapule ai. E mimitai to ina lea. Ia. O te fiamon mau le ele mafutanga ma si o matu Tamā nei. O au lesi tifa po lesi mai luma tangatai si o matu Tamā i me malanga i matau au mamako camp. Na a matan mafutanga ma si o matu Tamā nei i le luafes fumiva o onga le kolisi o palau le sifu. Na mama futa mai ai le aula kapia le aonga. Sau e lava se ia a matale matau talapu nei. Ia sa whaauau mei lava le mama futanga. O le lua olua tasi sa
Whamanuia I lea tua I inisio uso nei, malo nei tangata. I le aua le under 18 na tamaita I Samoa e malanga atu I New Zealand. E te o tolu lava mātou na whitwhilia I le aua si o mātou a onga. Na mailanga lu a mātou, o le mea lava o le langona lea e fia I mga ungaua I a mātou, ia iai nisi o mātou e awa I awa ale atunu. Pe whamania I awa nisi atungu. Sa mātou, a mata mātou ko le nginga, e te ua whailoa mai. O ngai e whai a o ngā langorango I le mātou au. Sa langonga I whaile fia malinga e tia. O lea lava e mau te mafuta I au ia la mātou goa I atunu e mamau. Na alu le mātou malanga. O mātua te o atu I le vaa moe. E o atu no nofo le mlai vaa lele. Ai mau te o mai sa o lava mai le mea mātou campai. I mlai vaa lele. O e pitara I titi ai lava I le nā aunga ngā mātou malanga ai. Ngā o le taimi e chaki ina I mako au. Na awa au lava le ting titi ele I. Mwhai mai langtala. E vatu ia te ia lotus folau. E uena ia maalu e chaki in maua. Ai pau lava la onga luenga I whai. O le toso maa atu pau. Ia, na o whai a lava langa mana o le nā malanga mātou wo ai. E tau nuu lava mātou malanga New Zealand. O au le whia ngai ma mātou mama atu. Ai whia ngai lava ngai e ma mātou sfolau. O I nāsa o wilo ai. Lia lofa whama o nia si o mātou Tamā ia te au. Whapea na I o uso I te o rua na mātou. Na whiriwhiria mātou I lea malanga. Na alu. Ele nisi o lesi au sa malanga I whalami. Sa iai foi nisi o uso sa whiriwhiria iai. Ai le whamania ia au nei. Ia, salangona lava le whaavaivai. Ma le whaapalapala. O te leto I alungi tau le inga mangi mea e whai. Ai, sa mātale noa. Whai mai ati au. Mana. O la ova ai ati oi. Ma o tau na I o uso. O na ia o tau ma talini. Au e te whaavaivai. Ma au e te whaapalapala le talini. Ia. Na alu malanga ale manusina I whalani. Na o ai nisi o uso. Ai au le alu ai. Sa o alu lava I au tau le nina ngā whai. Ia. Te lava wo o walu New Zealand uta whao ai. Le ai masesi nai loa. E o lava I se o matou tina I aftu au. E le ai masesi o la uana o whai e o le a o walu New Zealand. E te o lua o waso I New Zealand. Ai o te re loa po aina lai loa ai. Ai vili atu. Si ana o langa ingoa anga e wala au e te au. I ati au. E le wala au lo inoa. Ai wala au au linoa. Sole. O le alme wa e sole atu ai. O la au talin whai mai ai. Mali e oi. Na o sao te tawhau. Whai mai. Awane e no fo umi na. Ta le lava ai e sao. Po to e alu le si te mi umi e to le ni ai oi lau tino pe e sao ma oi. Ia. Na o tali mai lava. O le ala vavina o te sao. Sa o te malanga mai lea. Ai te o te whamanuia au le. I le si foi au a Samoa. Sa malanga I le aso mua mua masina nei. O tu ua lava na muli na o whaamawai mai ai o le ala o tu ua Samoa e a walu. O lan tala ia te mana. O le ngaunga ia o tau mala uso. O na ia o tau taleni. Sa mailanga nganga whafta ia te au. I lo whaua wina taleni. O le aso muli lava sa ma tala noai. O le aso sa lea sa whapeo na wha umai le mātou tamuna sanga I New Zealand. Na vili atu, whai mai, sole, e te sawa awhea. O whai atu, o te lei loa. Ai whai mai alanga taranga. Mana, po le alo matuanga, maro fia tenga matuanga, o te poonga, o e mai lu moto au. O whai atu, o ia, o te alatu le aso lua fitu. Te ele o whai mai, ia e sau, e la I te senga luenga I te oi whai te oi marau tinu. Aso sa, aso na fua, ai o le aso lua.
Maua tala, ua sola e tia i mātou. Sa e ero mawhauwhau. Ana le ai tua, o te le loa la atunu e mau. I lana nau nau, i a tia umara tāle ni le ia mātou mala usu. I ai fwoi nisi o taimi e fi ese a ile la aina masi o mātou tinga, i le tele o mātou tole nginga. O mātou uma ia tutu atu luma i. I le ai lava sesi o mātou e lo i eise noa fau, e lo i eise ingoa fau, ua wha ingoa i mātou esi o mātou Tamā. Ua tofu lava mātou mali ingoa fau. O le mātou kia le muri i toa sivi, i le mea loonga lua esi mātou tina. Se tase o aso, o le aso muri lea, ai o le tai au whaile mātou wha moe moe, i ta alona i le fitua iwa. Ma le leile nā fiafi, le hai mase mātou polo le leile, le whata mo enga ma le whainga o kōlei mana o mia me na ia. Alu alu, ua ho oa ia tia utau sau me New Zealand nā vaitai. Na pito sili lava no tinga hinga nā hasu. Sa alu alu le au mua mua, tofi me ngai le au mua mua, o te matela vevea i male uso inoa ia vai lo fia. Wa alu alu le fata mo engal polo. E va ai mai le mātou Tamā, e solo mua ia maa ua le leang o le fata mo engal polo. Ua mate e te ia wala au mai. Mana, mea ngai maua i lo walu alingi usila sua mari e lava le ai preka i usila ia lewa e sau malautino, ua peo se preka wale mwhainga e tamoe. Bala au ia vai lo fia. Mea ngai maua le lololo keke pua e sa i ia pia. Ngā laua e saua e le mwhainga e kau kamoe. Ia, ngā alua koe va ai koe whakamoe ma kou polo, e va ai mai lau. O maa ua lava ai, e le anga whakamoe nga ngai iwanga kukuri kua maa ua ngā aso. O le aso foi ngā. Sa matou va ai atuai, o wala au maesi matou tina. E whaatu atu a mai ngai ia ma whai ei, whai le mu pia tenit. Ai matou va ai atuai, wato i whai langa tarai o matou va ai atu umane. Pei o le ala amisa mai le lau ngā li tau mai le tau whaingon matou au. O winga misia ia se o matou Tamā e mau te misia e. O le alofa malwha mauni a te matou. E a pauleo se mol mau pupu ua i le mamafutanga ma se o Tamā. Whaftai lawa ma lewa noa. Ia ele leile atua. Sa imi uma. Ia e mua ona moli lau whaftai. Le tai o le Sauniga. E sumai whawhengainga. Ai mai sele loa ma le pa ia tato maftanga nei. Ia, wa o Maria e Renee ni ko lao tu ua Tamala. Wa o foi, o le unu matua le toi ina. I kongo ngei karapu, sa wa i Queens. Ia ma o le unu matua foi. Ia moa o mamea ti ngā le au. Tau sanga lua fe lua sfulu. Sa o wa e la onga lo pula onga ngelo makoa. Tau sanga sfulu matasi. O walu atu. Ai a makaro makolinginga laka pia kua sivi. Ai lesa o ka lengi lea mea. O le voli ala o ka lengi. O lako eva marifai aonga. Sau. Ma ngai alo kio keminga. Feololo ko ere kingo a pastare sau fa ia kurunga i. Ile ke le o loka kingo ngā kaimi. Mai sau. Ngā o oe ai mawhaia ke ngeki o le au rea. Parau li sifo. O whaia, oere ngā au whamai le au e sau mai kua. E le ai ma se au. Alu maka alonga i tamposko. Mako whai noro ma parau li sifo. Fai mako woma, whalongo kulo le leo ko inga. Au ange koku ua sawa ngoa e alu e maadia. O lalo vai, wa umanga wa baki au kole i unga ko ke mau ai, ko ke o ai, pe a skor kenge la.
O kike o ko inga po le un. Kapo merang fa ngai. Wo ke minga yo lo ngo. Wo so mai yo lo ngo fefe venga ki ka alu. I upu ya makala ko inga. Wa alu wa ele ka 18 penka ua se kasi uso. Asa mua. Sa ulaku la ele onga ia alo makua. Umama ko ka longa I Tom Bosco. Ai fe au me ko inga. Malia sau. Vai oi. Ko ikele le ka lengi ya ke oi. Ai kulo pa ye. O faku. Te ina ngo falo ngo ngai ma ya o e ma kele ko fasioki ya ulungal malai la fanga. Ale wa e sau fa ma ya o e fa mai le olinga. Wala wa talen se fa pupu se kam talanga. Tau sanga lu afe lu asfu matasi. Fa manuia ina le atua o o te alu le au mansina 7 ya Australia. O fua ia o ngaluenga ko inga finga we kia. Ele misi se teksa ku vilia ku. Fa kongo kwa o se me kaunfai. Alwai wa masang yang walu malanga. Almansina lava lea. Ma wa vea fo ia o. Ma se ave fu a foi isala fai ne. Ile mansina. Tau sanga lu afe lu asfun maltolu. Sa fa manuia ina foi ni se fa nau. Ai o malolo. Taluai o nai mananga foi el tino. Wo le lo se tali o le afai mer ko inga. Sa ole ta u ai fo. Ai vili aku. Fai mai. Wakasi ala maki wo pala ai tali telefon. Al tade to inetia. Se tu lo le ngana. Madia. Soli. Wa tu lo. Wai kaya. Bele mafaya. Ile malingi fa vai o loi matare natai. Masia utali leo la ititi. Malia o esi Tamā. Wala ngona lo vai. Fa pena o vai o malingi loi matare to ina. Fa metia o tele fati ya te oi le taleni. Mato talonga elenga le talonga ne mato fai ole apia pa mato fai no fo awa beanga savai ma na ya le alo mato polo pa u lo polo etia a le lasio Tamala sa fa fai mai le telo le so se mea o lunga le paka tala neto ina Maria si avale ale a ko anga kapi vai a onga ko anga kapi poko me la kapi ina o mamulu mai lore a forma lai kesko agua mai kama na avalera onga ko anga kapi o upu ia e faki nga yo ko inga manga upu fa mai kia e mai se lava fa na de fa pupu pese tele lavani upu fi famtala e fa pupu spera ina wa macho fai malanga atu a felita malelo matua e nei wa macho wa malelo matua e felita vili akul ko inga da wa malonga kalika fa so lele la loide Nathan faya Maria awar ki kilo kama ya polo Maria o ki kilo kama ya polo o upa eto ina taalo malos taalo matapoto ya ferika larma ko mafkanga malo makua ale faya lo makua sima ki manga awan o ke vidi marko inga ka umayai de yai kama ya lo makua mako moe alo lo ofro kas al kalia ko inga foi pero ki ngar foi ya uye nge esa si lo makua yo pau ale kali fa lo mo ke ki mako au mansina 7 ke ka ua o ngange o ke vidi ko inga ka oe
Inga ua mako ka alo ka alonga muli mako la siasu. Fa penga alonga fa mango alia la fini. Ni manu anga tinga. Tau fia fa mai po. O le lo pa las we sau tari la mai ko inga. O lo tangata. Ele kai o popole yo matua no ufana wai. Au ke popole le kangaka nga ulo ai le kalunga. Matatan no amalo matua. Famaya tia. Fife amadia. Ai alu ko kama. Waira ko fief pepe ya. Wai mo ke ko ke le fai ya se me ko ke manga o ya. Ai sa o le tali le lo matua. Wa me o ma ko ke manga o ai. Ele kai fai e fiku wa se me. Ki ama me fiku ora mak fika ngisia. Ele kai ma fai fiku wa fai se me. Ino o matua mai le malai va le New Zealand. Fata le matua ala matua mai Samoa. Tau no le tai au la solua. O le ala ne va le faleolo. Ai fi au mai ya o e tai o de coacha kama o ia kama le man Samoa. Fi au mai ya. Fa mai fa mai la lo i. Masideu malu. Fa mai ia maua e oe le loto tele. Ko anga i whaila o ka lengi o whakwhakali. Ai se me o kupu mako ainga. O lo pōlenga ai o lo Tamā matua. Ai whamai le ai. O mala au le atua i atu ua. O le loa pole asa o kali ko e whailea kaimi. Ngā le malingi ono i makape ai se ai le karkong. Ia, malawa lea. Te ua. E te lei whanau wina maalia. A maalia. Wa pei lama. A so wa finen whanau lo manama. Eo i te neti nei. Manuia la malanga. Ai ole a fai wa te mato moli mau. Si mato pese a ulo fai. Si mato Tamā.
Ia talu ai ona o leo titi lava le paia. O le mele mana o mia i lava masini fa leo te le leo fa mole lava pe atu sa male fina ngalo. O te fatu lo i lau sunga le taitai. Tu lo le paia o le au fai ngā luenga te tofi ma o tau faletua. E fatu lo fo i le nei paia ua malu tau wee. E moli na mauina e soi fua o tu ua. Paia o ainga na lua. Wo ma au mea mamai. Ai mai se le uso ia fitu wau. Ele umitele la umoli mau e lua e tolu pal kalafa. Ele suafa pele o Yesu ke riso o te fata alofa atu wai. Awa ua pa ia lava le nei maota. Le angai pa ia le o loo tātou tāpua ai iai. Ua pa ia fafo. Ua pa ia fo i le nei malu. Awa e pa ia le o loo a fio ai. Ua pa ia e fo i lo tau soifua i au na tofi lau sunga le taitai. Ai sili o na pa ia le soifua ma le tino maliu o le tuangane i atu ua. O na e pa ia Yesu le na manu malo ina le oti. Nei silingia po ai nei tina matutua ua o mai. O le vasenga le nei a fitu wau matu ua i le aonga whawhai aonga. O le mātou tausanga lea i le West DC iwa wha iwa ono. O ina, na amata mai eile mawhitanga le au vaenga lea. O tu ua, mawhitu wau. Na abe foi mātou si apalai atu ua. A ele Italia atu ua, e maa loa te ne matu. Ia o pa ia, e le o lava iei se tala le nei vasenga. E wai mai lava le vavau. Se ia o le whaavavau, pa ia whaaleanga nu, pa ia whaale malo, ai mai se foi, ma malu ma pa ia whaale kalesia. Ia ai se i whaise mātou mōli mau, le vasenga whetu wau matu ua. O le autu o le mā mōli mau e whai masui o le mātou vasenga. O le tātou te o whātas, i le sailinga o le atamai. Na mātou tu vai whātasi, matu ua ma whetu wau, i mā lifa. Sa o mātou whātasi, se ia maea le sailinga. Ma ngai lava le tangata, i le pito, na tutofi le atua e au na iai. O le anganga o le whawhitai, ona o le nei tangata. O ia sa whaamatua iai le mātou vasenga. Mai lava i le mātou tausanga mua mua, e ese le whaamatua o tu ua. Ia a mata ilo ina tanga mawhitu wau, awa e whaamatua lava o la mawhauwhauma o la, a o mātou le awa itu, e tai ai moa nanu le no whatu i, ia o le ngangana lava le atu ua e whai mai a mātou, pe a mātou tau tala so. Tau tite o latu pō oe. Ai mau te matutua, tau tite a mātou tutusa, a o le ngangana lava le atu ua. Tau tite o latu pō le teni titi e, o le ngangana o le alofa. Peifo e le malinge o talo i mata i le moli mau o le whanau, o le Tamā alofa. E upu, mamafa, e o le ti ngā, peitai, e momoli mai ai, le alofa wha Tamā. O le taimi lea laife o ai reino nofo, ai peia mātou o se whanau uma atu ua mawhitu wau. Peia mātou o le ngangana lava lea e whaatonu mātou, e pei lava o se la whanau. Mātou te whaafetai tu ua, i loua nganga sa e whaamaupopo ai le tātou vasenga. Ai momoli atu fo i le mātou whaatou e senga, ona o mātou winga whaata maiti. O ani o mātou whaale tonu, o ani se se o lau vasenga iwa ono, a o tātou iai mālifa, whaamangalo so mātou whaatau wa. Whaamalo le pale, whaafetai le toa tu ua, ua i ulava i le atua lau sa ilinga. Tau tai ae. Ua ae lau tau sinionga i a awa lofa o lo tātou whaaola. Aluia oe male manuia. Maua sou no fuanga tū mau i le ola e whaavavau. Aua te papole mai i awhitu wau.
Faitalia maua masina ona ma moa nanu na maua wai mai e mai. Ta talo ma e tapua mai mo fitu wao ma tamaiti. Tapua mai fo ia i mātou. Ia mamalawa singa o loo mātou. Whea ngai ai le nei yola. Talo whae fitu. Talo whae. Tu ia lau lupe. Sa tu i lau lima. Tu e lele. E lele. A wai ngalo re tino. E lilo i lau vai. Ai mana tua pea ana ngā duenga. A lele wanga ngana mai. Ta le ni maanga waa. Ai mai se to mai le poto sala lau. O alo ma whanau. Aluia oe le au na lele ye ma le wha maoni. Ulu whale atu ia i le fia o lo wali. O le wha afe. Ma le wala au le atua i le sa au na manga lue ma le wha maoni. I ona ti ute. A o soifua maola mai. O lo momoli mai alo whaanga o lau vasenga. Ai wa whaia maa ua mua nanu sina masui. Ia wa maa ua ia safia oa ia so ia. Nā mata mai foi maa ua mafutanga ma lo to lua i oi i malifa. Ia ina ua le lavea au le lisi atu ua. Manuia tele lau malanga. Te tuao ma le whanau. Loto te tele. O le atua na ia au mai, o ia foi, ua ia toi ave ese. Sao tātou malanga whaatasi ma le alii, i le sa ilinga o le ata mai. Wahi uatu foi, i le alii, lau sa ilinga tu ua. Alu ma le fia, alu ma le manuia. La mātou tau mawhai atu, pe mātou te maua, au ngā luenga le lei, na whai a o e soifua. Ia whaamon mole moa nanu e le maa pese. E le mamao te le mea mate malanga mai ai. O moa nanu sina lea, o loo whaia au ngare Robert Louis. Ia o au o loo whaia au ngare preschool a Vaisala. Ia ana mate o vasenga matu ua. Ia le maa pese le fiaus. Ia o te loa le nei pese ua tele na sila fia ele la. So a tele a wala na mawhau e usu ono se ta sila o whatunga na mato fia tu o e motu pese o i malifa. Ia, pe ona sau noa le fale tu e sau le o le va e ngala le o langa na le fia no foi tu o ia te whamai. A whapea o mawhana o whaifea o le o ami o le anga leo. Ia o si le pea whatatia. Ia tau sanga tu e whala pospotonga a e sila fia ia. Tatou e le ngata e dedicates motu ua. Au te whaamalo si au fo e mo i la tau. O lo fea ngai ma le a o ina o whanau. Lalo wa o Samoa. Samoa e lo watu nu pele tu ia lo wita whaia onga lo whai pona lo whai mai pe tupe wa mai mau a o ai na popoto ai la whanau. Whaia o ngai lo so tele tūmau. O lo ti utelea o le whanau. Lo whawai ia sitia. Lo atunu ia manuia. O iswhaia o ngai. Loto tele, uma, whaamaoni. Ia nau, ia e maua le poto moni. Ia tu maua i Samoa le oli. Whaia o ngai loto tele tūmau. O lo ti utelea o le whanau. Lo whawai ia sitia. Lo atunu ia manuia. O i whaia o ngai loto tele
lo le suafo Iesu whaftai. Na awina mai Jehova, so e ave seina Jehova, ia whaamanuina le suafo Jehova. Whaatulo i lau tū, o te whaatulo lau ngana. Ai se o whaafelo a yasu le tai o Sauniga, malona whaletua, no whawhawhengainga ma lato whaletua. Ai ale pa ia ma le mamalu, ua au whanga poto la loifo le nei malu. Tato te moli mauina, Sauniga o le susunga ia Mr. Tamala. Ia ne sopoloa se whamatalanga se whailo, le tūlaa ia e soli tūfo le nei malu, bo se awala foi wa o tūlaa ia e lunga i, e whaisa mātou moli mau, o i mātou o le awaa a whituao matuua i le kolisi o Waipouli a o le itapuni ina. Ua mātou o mai ai, mai upolu, masala whainei, se i o mātou moli o mātou alo whaanga, ai le ngata i leo la mātou wha mai senga, e se mātou uso i a whituao, ona o mātou mawhtanga. Ia o le opa ia la, i o suafa matai, o le a whapena, ona o le o ia, o le au tala noa lava, i le suafa le whaia, onga sa whapena, na mātou tali sua, ma mātou whai mea whaatasi, i le kolisi o Waipouli. O le suunga ia Mr. Tamala, se tasi leo poutu o ngā luenga. Ai mai se i le au auina o le ngangana Peritania tonu o kolisi. O se tasi fo i o au auna sa wha moe ia i ngā luenga au wha pēna o mātou ngā lulu e ai. E wha maoni i ona tiu te whai. E mua le whale a onga ai muli alu ese. O i sailo ai e ese le nau o le whai a onga. Loma whanau o Samoa. Wa o sila fia le mamalu, ma le au fia o poto mai nei, o alo salafai sa whapena na tō wa atu le kolisi lea, pe taiane ina wa sui po kalamian malo, i alo whasafua kolisi i tu malo. Ai o le mato mawtanga ma le nei ali, o se ali e anga malu, e whapena ona whaapale, ai o se ali i lots of sosoani to tonu le ngaluenga. Tono le noftu mau, ai le ngata i lea o le aonga. O i fo i sa mato i loa ai, ia ngau uma o salafai nei, e i loa uma e wala au atu ua, ia tamaiti i ngau lato nu. O i lana mato i loa ai, o se tangata e anga maalie, a o se tangata fo i e loto alofa. Tu mai le tu tau tālonga, o se tamali i fo i anga waai so se tālonga, le ngata lakapi, o le boli, ai whapena fo i awhelete le aonga. O iwa matau o mai ai, ona o le motusia le matau mawhtanga, e ala i le maliu ma le oti. A wai ui lava ina le toi, ai se Waipouli, ai po fea lava le panoa le neila lo langi fei lenga ua pei mātou o se a inga e tasi. Whawhetai Tamala, Mr. Tamala i au ngā luenga le lei, sa e whaia mo le aonga. O le nei mo le maue le aonga e leo toi whaalongo mai i a Mr. Tamala. Ai whapena, ona whaalongo longo mai ai nisi o loo whapena, o na o tau wina ndawa o ino o alo ma whanau. I se whaia aonga whaamaoni, a se whaia aonga songa, a se whaia aonga i tino u, a se whaia aonga e lango i le pule. Ia o le nei lai tu lai le ome sau mol mau ona mamau le me matou te o mai ai o te fefe fo le sau noanga le whawhenga inga whai mai e whaapupu o nisi moli mau o nisi whamatalanga ia nau sila fia le malu malpa ia le ekalesia ai le ngata i leo le whaalaputonga nei ane tu la o te wala au atu sunga i ulu a onga o pule a onga o whai a onga o le mato a wa ar kolisi Waipouli ia susu mai se tato langi ina se pese se tato wawalofa i le tato tuangane ia ua alu atu ua ngā luenga. Ia le ngata fo i leo nisi fo i o alom whanau sa o ina kolisi ia ua e ata mai ma e mau ngā luenga ia ona le poa Mr. Tamala ia su mai. Wala au atu fo i le whaletua ia fitu ao. Au atu whanua noa. O le aso pia le nei ia te mauala whalua. Pô, sabe? Sabe, foi lá pra Pô,
Sauniga o te whātalo whai lau whionga te itai. Mai se foi o le senga lau sa le vi. Ia o tō whia ma whirifiri ale nea whiafi. E tau talai la ma tele ma le whālo alo i te tau wai. Ia e soli tuina e foi le pa ia ma le mamalu o le Sauniga Faa-le-Aiga. Le a whionga ia Vaovasamanaia Toilolo. Ia tu atu a Tamala. No wale pa o mai le whionga le Presidente o Societe o Pule o Kolisi o Samoa. O le awai mai foi le whionga i le Pantele. Mai se foi le Pule o Kolisi o le Vaula. Ia o whai mau nei ma le Pule o Kolisi sa la whai a moa. Ia le ngai a sao. Ia mau nei. Ia i le Kolisi o Wesiliana. Ia e whai se moli mau o wale ni e fiafi. O le moli mau e whaavae mai le tusi o Nehemia. O lona mta upo e lua o le wheu upo e lima ma le ono lo iai upo whapea. E po fia ea lau malanga. A e te toi foi mai a whea. E po fia ea lau malanga. A e te toi foi mai a whea. How many nights you go? And when will you come back? O le fesilia le tupu o kuresa. O le fesilia le tangata mo o le loto e mafutopea. A ono foane le masiofo le fai toa. Matau whalongolongo pe sea le tala Nehemia le tupu. Ai fai maina e mia i le tupu. Laua fionga i le tupu. Ua fetala i mai le tua.
e ao ina o toi fo i Jerusalema. E ao ina o toi alu Jerusalema, e faule pa, faule ai, ua whaatafu naina. Lua, toi wha fo i tangata o lea tua Jerusalema. E iaile upu e peru te tau mawhai e wha matala i nā i le fionga i atu ua, matu le suafa Toilolo, le upu e peru, Bloyond. O le tau whasa moino le upu leo le vaatele. O le vaatele sa tiu i ai le ainga. O le vaatele sa tuta i ai vaafolau ma sao le ainga i tu tono o le fionga nei. O le vaatele sa fesili fo i ai le tu. Mamatua i ai le tu e peona tau whalungo longo i le nei fiafi. E le ngata o le ainga. Ao na whaiva i tu tono le matanga aluenga o aonga. O whaiva o ne mia i tu tono le maota o le tupu. Ua si la fia le leia le tupu o ne e mia ua mala malama i le whātulanga ina o le nonofo, o le tutua au auna, o le tangata na te vaaya le tupu, o le tangata na te vaaya le maota atoa. Atoa fo i la male ngā luenga wha moe moe ne mia. O ia na te sau nia le wainai a le tupu. E le mawhai o na ave le waina a le tupu, pe a le leile tofo ne mia. Wa o ia o le vatele, ua wha atua tuaina i le tupu, i mea ma o le maota, ma le lao ai le tupu. E le leilo le tofo ne mia, na ave leo le tau mawhitanga le tupu. Ma momoli le waina le tupu. Tuao, ainga na lua, sau tau mamoe ma futa bea ma Toilolo. Sau tau whane nau, ia nofo mai pea e fesili atu iai e vaatele ia te ia, le pa ia o le ainga o e fetuao ma le whanau, e mapu iai e fesili iai te mi uma talofa. Malilia e fina ngalo, ua fai le fina ngalo le atua. Malanga e le faitau poina. O le malanga e le faitau ina ni poe toi foi mai. O le malanga e le toi foi mai le malanga le fionga ia Toilolo. Malanga ne mia o le alu Jerusalema. A le malanga Toilolo. Malanga Jerusalema fau o iai tō finga fau. O iai tiu te fau. O iai le wha moe moe o la fau a tā pena e le tua. Mo Toilolo. Au al wha noa noa i tātou. Tuao te wha noa noa. Ma lia lo fina ngalo. Ua fina ngalo le tua. A vatu Toilolo iai isi tiu te mawhaiva. O loo i le langi fau ma le Jerusalema fau. E whao ngai nailo na soifua. To mai ta leni o anga waa sa ia te ia. Langa wa sila fia e le atua. Tasi lea vaatele o loo i le lalo langi. A vatu i le langi e vaatele e le fina ngalo le atua. Manuia le Sauniga o le tata uso nei. Manuia le tapuainga o le afiafi. E po fia e ala umalanga. Ai te toi foi mai e a fea. O na Yesu. Amen. Ke le tau talatu se upuli nei fiafi. O moe ona o fatu lo atu. A wale sao le ainga salvi. Sula sunga si malu. O le taita ile nei. Tanga luenga po le aulotu i tanga nei. Tulonga le papaia i whawhia ngainga tau le langi i so se whata whai tau langa. O le i te tono le nei malu malu. Whaululunga matanga luenga le malo. Ai maise o a onga. Sa a wai le a fionga ya Vaovasamanaia o woma e masani. Ai maise o a inga na lua. O mawhai ona poto mai le nei a fiafi au le lei. Ia, e te tau lama ona motu le pā ai wailoa. Ia wau nei, o le peresidene a mātua, o le a onga alkolisi. E leo le peresidene a mātua,
o palauli numera tas. Amata mai le tu a sau. Salenga numera tas, salenga numera lua. Le a wai tu tondo le nei sauni. O te le toi au poina foi la. Le fui o ata. A wawa ta oto ata o le so. Maloto wa fifi o matala mai au. Ona o vale alofa. A wale tu wale malo i le fionga ya Vaovasamanaia Tamala. Toilolo tu ua. E fieta o tala foi se mafutanga va lata. Ma le Tamā nei. Pole se sunga le pule o kolisi a palau li stifo. Ona le societe a matu o kolisi. Taluai. Wau nei no fama vai fa fia. Musu mai atu ua. Tina ai no fa fia. Tau ma fainga o lau miti. Le la tau fa fonga le miti. Le tele oni miti ale nei tanga tau tua. Ele fa tau nuina lama. Taluai talo fai. Tele au miti wa uma ona fata atitia. Mai luma mea iluma laula wa fono. Ama tua ngā lulue. Peita. Wa e sola atu le matea tea. Ia o manatu foi wale nganea. E whape atu ai. O se au na ele whaingofie. O se tangata e whainga tā ona i loa ona winga. Ona ea. Ele o se tangata e siso. E tasi ale saunuanga tu ua. Ona e nofo lea. Ma Vaovasenga a o a winga. Ona na miti wa leva ona ngau mai ai. O le pā whata milo le whanua a toa. O lotu wa inele a onga. Talo whae. Ilo unau e Faa-le-Aiga. Whamanaia. Ma wha au le lei. Ia o manatu a sa whai vavale. Ai moe foi ma manu ai le fati. Ai saumala e atia. Atalu pe sa Faa-le-Aiga. Awala sa ilinga o le potu salalau. E ngalo. Iai mato o whanau. Ale tu malo. Peita. Walilo atu oi la mato wa ai. Mai maana iai ni o pa au se manu o le atu mate e toi sau. Ai sau ia ina e alu. O wala au mailo matai Vaovasamanaia. Ia fio maia. Amu ia oe wa wala au mailo matai. A o lo whapea ona e whai. Malo ngalue. Malo tautai. Malo foi whaia ea. Wau ngā luenga lelei uma. Sa e ngā pātia ai. O le ale vale so tau. Wa uma. Mea sa e mori mana o mai ai. Ta lo whae. E Faa-le-Aiga ai le nei a onga po le kolisi e pele i lo loto. Ai saula ia. Mātou te talo. Ia malanga ia i langi maa. Anga leilei le atua. Tua. Maua so no fuanga sili na matanga o fieli nu. O lo tau sini o iai lau kerisiano. Pole nu e ngalo aiti ngā. Lau o fionga le fale tua ma le nofo i alof tuao. Ta lofa. Wa sola lau mana mea. Ai peto e sau e awhea. Lau tō whātanga loa ma le tausi. Ma sia lua whānau. Wa ngau le poutu o lo lawa. E le se poto. O le larolangi na te mawhaia o na avatu te vai malu. O ni wha whananga. E muta ai o tō maftianga. Wana o le atua o lo tātou. Lea malo si anga. I o tātou loto ma o tō wanganga. E te le upu matala. Ai wale e taia lea. Au au ngā luenga. E mausali e whaavavau.
e whaamamauia. Le au auna lele ia ma le whaamaoni, olu whale mai a le fia fiolo wali. Alo whaanga le so sa ia te mātua o lau polisi palau li sifo, sa lenga numele tasi, sa lenga numele lua, i tua sau, whaafetai tele, so i fua. Wafafetai, wamali mataega, watasilama, watasila, ilone Aftai. Ile suafa manu malo Yesu Keriso o te o falo fafata lo fato ile pa ia mal malo Sauniga ne tula la fiafi mo no fata lo felo sunga taitai sunga I Faa-le-Aiga fata faita langa fia tono nei afio anga le ngata ilea ai na ngalua pa ia wo mai masani ne tula la fiafi ia ne fsilingia po to tele po ai leo tula yatu o aule nele Samuel ma wale Tamā matoi tu malo aule ne ole malie I au walo ina fsilingia po se Tamā itai po se ali I ol vaanga le talo atu ai ia fsilingia la vale ali ilan fofuanga ia ai ele umi se mol mag ona wa vela fo el fala ai o se mol mau pupu ia ile elwani vaanga te tilo ai mo taimin nei ala atoanga atoal mato mol mau olo el mato tina pule taimin nei ia o ia le ngafa mal vaanga na ai ole amatangan mol mau ia ile tausanga sa amata kolisi sa au amatanga lue ile mato itu malo ia tato itu malo sorry ia ile tausanga lua festival mal malu Maya ele vai taimil na ia tele yoni awa onga ta ua sa maua mai ia ile afionga fo ia Vaovasa ele ngata to mai ngaluenga ia to mai fo iniso ta longa pe ona lawi lo al kolis sa au mata au ave unge kipolo lo festival mal malu ave we e kolengi nge kipolo coaching nge kipolo ma ref nge kipolo ngasioki lo akama o mako staff lo festival mal iva Famelo mama Vaovasa susu mai ka ke ko alua le aula kapi o a ele ai maso to mai le mea taula kapi ai pe ole o onga ole sona vaenga taua sa a so mai fo ele fionga ya Vaovasa ya tia ya le wa mata ai ona tawa mata ona koleni ai fana wa onga taimina talonga ai le a to se la paseni ya ona o tulanga na ya ona o mai la ia leo se moli mau le vaenga pitusilia le ona ta ua ile soifua ngalue o le fionga ya Vaovasa aso ngafua le na malo lo ya onga sa mato ta pena umama te o mtenga lulu ile aso ngafua ina ua alwa ku fo le message fo yale tama tai pule lua mato te o mai fale a onga peitai to alwa tu fe awa le fionga ya Vaovasa mau tenga lulu mai fale ia mato o mai lo le aso lua tonu lava le alesa Amana vai na inga lue ngala fionga ya Vaovasa ia ato le le aso o mato fainga luenga ai ile awauli na watu walfana waon ia ole sunga ya lilo mayava ole sunga ya sios mato wa ya tangata na muli ya ese mai fale a onga ia male official ya solia ia ole taimi foila male sunga ya mautangata taimi foila ia sa tele no fena tala mali fai tala isi mato librarian o ora sofa matayo si librarian o lupe ia ele asolea ti munga loloto ti munga le anga tag a saula si librarian mato office mato sa fai mato wane to fale aonga fa mai ona no ko nga lele lupe o leva ko nga lele lupe aso angi lele lupe ia mama to tali ia alwa tu foi la ia le afionga tama tai pule lua la malanga ese me maloto a e fato fo i le mato librarian
ia mate whaalonga tuala o whaato whae ele sunga lai parent. E kofu mai lasi whaila si matou teu tusi tono le ai matou staff room a whaapea tu le saunuanga la fionga e vavas a me ngai malau ia le sa family o ngia ma matou tali ia male lilo i manatu ia o le taimi le matou te Tamā vai ma le Tamā i le te au le tolu i le aso lea po le tolu se fulu e te ele tolu e alu ese mai Tamala ma le ofisa ia matongi atu le tupe ia te a e whaatau e se cash power le aunga a le masani al matou Tamā lea e lolo le matou Tamā wa umal mako cash power ala ngofo ma ua wapeo ma ua le momo e loto ai te loa fiafi ia maso e lolo koe inga le lai pele power e sa ua le whakawa se cash power whako alwa koe le sia so whaakau peita o le aso lea sa tongi atu e loa ma le tupi whamai a miska ko power umar ka ko power ia mwhaato whaatu ama sa ui lalo ilona sa pea ma le tolu lua i le afiafi a lea o loo matou ua le whalea o le taimile le ofisa tangi telefoni ia vai atunga o loo e loo nis le whanmaa i whaingaluenga fōmaa i whanmaa ia o tali atu a whaimai ngā onga ia Tamala whakwai i sa onga ea o anu nei wa o whapea i se pokala me le soifua maloloinga whaimai o Tamala le i le whale mai o le tau whamana vai le o kisene tia i ngā luenga matou vaenga sa whaatino le afiafi lea o whai atu sunga sa matou o lotoa o mai tatou o Tamala le whale mai ia o lo tau whamana vai le o kisene e iei fuafuanga e fia ave i tua sivi matou o atu le taimi lea i le tolu lua lea matou esa o makwa i loloko a ki munga le anga le kau ia tau nu atu le whale mai ia sa tau nu atu le whale mai ia o nei sunga na sa i whafo oa ele i mosa o koa ngā waluaku wa sa i kukongo le poku o ke alwaku kukongo le poku le moenga lo ta o tua ile a fionga ia Vaovasa o lo o tau whaamana vai le o kisene tu lo le malo le atua ele mawhai ona nā tia le anga moni mau pita sili ona ta wei toi taimi ia o lo ta o tua Vaovasa ia wale aini ona la ma enga mo whapipi ile tino inana o iloa ai wa leva ona ngase Vaovasa ele whailoa mai a mātou o se Tamā e iloa ia lofa ele manga o whaki ngā inga nisi ia te ia sa tuli mai au whafoi fōma ele kaimi ngā walwa koe kukongu ele kaimi whako au ka mua koe ngai kong o te alwatu ele o iloa e Tamala se tangata tulou e na ole mawhai o ngā tali mai ele aise ele mawhai o ngā iloa seis sa o alwatu ia o tau whatala noa e fōmai e tae ele tali sa o tui au tafa e ma ofisili loa na o mai atu loa amata ona ngoi le lima le ao Tamala ofisili loa Tamala lua ofisili mai o ya koi o e loa kangaka le sila kia oe fai mai le ai ona o fai atu le ia o hao ai au lualo o inafa to au vaaya ya le matou Tamā pule ua tutulu tangi ona ua tilo ia o mātou newa mua atu ia te ia i le whale mai ia ele o mātou fo ilao nisi o mātou o lana whanau o mātou o lana ainga ia sa tuli mai au i whafoi fō mai ina ua respond ta mama ua pei au so se wha mai malosi ina ua tangi sa au sau i whafo 2 minute i whafo to e alu tutonu wha o walu ke alwaku ala ia o lo tau whaamanawa i le walwatu whaatolu tutonu sa o vaaya i loina le suwinga i a Tamala e le to e foi i se lele ina ua whaanga kasi le moenga ai tau mawhai fō mai e pāmolo na whatawhata se i atulou ina to e tuli me loa ui whafu koe sau fo i ai whafu koe kuli mai a ui whafu fō mai a whela konfikinga tolu 5 i le afi ai te tangi la o telefoni whafu
o tilo o lo te le tono le potu le Tamala tala mua le na o whaalongo ai o Tamala ualu o Tamala ualu salangona le mafatia salangona le tinga le tuia le oti o te whawhetai le awhionga ia Vaovasa aia o le nau ta inga le o Vaovasa e watu le asolua se o mātou whaamawai ma watu se i maliu lava o mātou lima e tau nuu atu le uso Tamala wale aitu ua waalu lana malanga o le mea lea o te whawhetai e Tamā ma mātou e loa i o se Tamā alofa ai ua whaamalo sia lo tūla i mai lunga nei o nei ele whiau sa musu lo talinga le Tamā ai le ialu o le lo mo mau tamai tai fo mai sa matutu yu lo Tamā sa ofisile temna ofisile matali mai lana musu mai lo talinga tuu tausala lewa o sa we ta o le fea o le tausala le tala no le Tamā e mauti noa o le PTA i le fai unga kwata nek le ala sa fa apea mai le Tamā tuu tausala le ala wa o sa we fai loa le fea i te e wale fia le Tamā ia te awa o le longo wale si au tina le president i le fea le ala fa longo mai si au tina ia o le fea le na fa mai Tamala PTA tuu tausala ia e pei o se moli maule na e fa ilo ai foi ia to e taimi o le Tamā ia Vaovasa ai le i malanga e se atu ma mātou ia ai e sa o lele lava le saunuanga le asia o nga sa saunuanga leila te leo taimi o mātou ama le sunga ia Pasifika ma watu mātou le ofisa mātou no funo foi me fai mātou tala maali e ma Tamala wa o le sifi ale o fai kala lusi nai fai a o nga mātou ia ile aso le alu atu na ma ua ia o tala noanga mfa asua le ngaluenga ai lo nisi tūlanga pe o nei masa le salong o te wha mole atu tu e se tō mawhau ma mea whapena o Tamala o se Tamā e alofa e whai whanau o au fwe olo na whawhine la i titi ma le anga whalong whakatau God is good. All the time. All the time. God is good. Ele é tua. Thank you, Ma. Thank you, Ma. Ele é tua. Vai lá se patina de Ele. O te whaatalofa atu I lau sunga taitai o le Sauniga. Whaatalofa atu fo I pai o lau whainga luenga. Whaatalofa atu fo I pai o le Sauniga. Ia e mai sesi o mātou tina loto whaavau I awhitu wau, whanau, whaapea a inga na lua. Ia o mātou nei. Ia o pe o mla e o na whailoa atu le moli mau le aonga mai vai pōli. Ia o mātou nei. Ia o whanau tausi ale teo ina le nei o lo tau to mai. Ia whaapea si o mātou tina I awhitu wau. O mātou ia sano nofo a onga e atu ua maftu wau a o mātou wa o onga I vai pōuli I to tono le loto a I e tau la mātou si ana whanau ia e le te le sa mātou moni mau sila fia e le atu o me o malawa o lo whapena whana sila fia tina I aftu wau ia la mātou fo I mafutanga masi o mātou Tamā e peitu ua o se tina o mātou a inga o mea u malawa e sau e tau talana ia e alwa tulo ele fuluina ia ulo tulo le malo le atua ia fa solo mal paipa e lana paipa na sa sai mato e sawa mai le sipito le umi e tau I ia sasa mato ia e pele le sa fa I mai le sunga ia pua le fa ia onga fo sa mato swa o I mai poli e pe ia fa solo mato le paipa tu ia tamu e ne le tau fa lili mai mato ma fa mai mato le feta ngisi atu le paipa sto e ina ia o nei mātua sa mātou mafuta e se le whialo whani. Le ua whai a inga mātou nei taimi. Ia o se a o ma fwoi pose le sona tau fwoi pia o mawhau le la mafutanga mafutu wau. O le whialo whani ia. O le winga o lau tala. A fue mātou pesa sa mātou e tuua.
e vai e a tile na fue ma tol bala o tu na ma toi fue vai le ila na tali e o na ma to te lo e se le fa lo fani o la o fa tino ina foi o le ngalu e nga lo fa te ina ma to mle o ina ma tol fa na ia tu ua ia sa ta to ta no ai te le ia na ta to fe lo ai le wafu ia o la tala ia te a uma se ma se o tama na ta to fe tau mai ania to anga fe nga luenga tonga whananga wenga o matua seu tama ia o te whawhitai le nei Sauniga mana nei taimi ia o mau se taimi te whaamanu ia mai ia te au e whaongainga foi whaongaina o le ola e whao maranga luenga leli ia e te le tu o le mea le whaai o atu sa mātou muli mau ia e sa mātou pese whaatatau ia te oe Tamā ia e mai se foi ia pole a tātou nau I whia I tātou whia mafuta umi ma o tātou tua a o na I tātou uso ma tua ngane o e pe le mama e mafutanga ia ai pule la vale atua tu vau ia mau e loto mawhanawhana ma le while mu o le li ia ti ma tātou pese ale a whai use moli mau sa mātou pese so mai Tele lava lau malanga Tamā ono Yesu. Amen. Ia e wala watu le mātou Aiga. Ia sumai matala mai ao leo maua tātou a manoa. Ia se I tau mawhai mai se laula au ala nei ainga. Ia patai.
mau tu atu le na vaenga. Ai au te le I tōloa umuloa pe au te tai le tū ta whaitoa. E pe il talainga nei le awa I utu malama le mele. E mua ana utale pua ma fola le fala e pe il talainga nei le motu. Na ufa pe lea. Tulona le langi ma le langi tulou. Tulou ngā le tātiu ma le matangi tongaina. Ngā solo ao. A wale ainga pa ia o sale valas. Wa kulolo to wa solo le fue le kalainga ia whaiu. A o se usu ngā whono. Ile mamalu ia sale mulianga. Wa o lele wa tuu le malo. Ile a fionga. Ia Vaovasamanaia. O le a fionga Fo-Aiga Toilolo. Ua tawhea le tau ofe. Ua nuti foi le kate. A wao leo ua mātou whaamāwai. Ma le pule a onga. O le kolisi palauli sifu. Mātou whaamāwai foi. Ma le sa avea ma taitai. O le poloketi. Sa whaingoina o le Samoa Sports for Development na mafua I le mātou mawhtanga. E le mawhaio na ngalo. O lewa sumai. Kamal mo le lau sunga whawhianenga si e tula ia. O le sunga I le whawhianenga le ainga Samoa le oi. O le foi wafio mai. Le sunga le polisiri lango o le vaenga o Talonga. O le Sports Academy. Ia sumai le pule aonga. O le aonga tūlanga lua mai lana. Sunga ia vasa le welu. Ia mausa vali mai. Vai se mātou tala. Mātou te whaamāwai atua I le usu. Ia la atu lau sunga le whawhianenga. Ia sa ui oi tamua le tatou au nipo. Ia na sole ma le pulisiri o le vaenga o Talonga. Mātou o whalofa ma whaatalofa I le maualunga o le potopotonga o le nea thiathi. A wale tau amateina o Sauniga o si o mātou uso nei. O le mawhtanga le nei, nā matai na ua o mātou se e mai I sa le longa I le motu tele sa la whai, ia mo mātou ngā lulue ai. Tasi lava si o mātou uso nei le sunga ia Spencer, ia o le presidente o le steki ia pia, ia e nofo lava o ia pia, ia mātou uma ma malai ulu ma vasa ma au nei ia e nofo I nei o mātou fo I o savai. Ia la utala noa ia au lava ia o au o te sau mai le nuu le I le atu whasale le anga I pua. Ia o le teimi nei, ia o lo o ngalue I Fioanga o Samuel e oi, malala maota, ma sautuvai, ma mamalu le ala taua, ia le kalesia me tisi vaipua. O tu ua, ia sa manga lue fatasi. E o te ia, e kango kau fasia. E wa te mile le sa matoi ai. O au lav taval. Te leilo pe se fai au ngai va le taval le ven lang me mat. Ia taval le alvaenga le ofiso au nga sa fangai ngai talong alvaenga sport. E kau fasia la u ke miu.
a sausawan mo kavani kau fasia lango mai vasa mlai ulu spesa kau fasia ia wa fuela kiki ai ale muta vale a fayanga i macho pokalame tau fasita ita o tengia taita a pupu sautala ua whanongo tu ua uarui vaipua e iai le teini olo au tala vau e staff ia tu ua te minei mai tai leo tu lili au mai e yese na latu leo tu lili le aso lea whamai tu ua o se teimina e luatu le te lua tala noa ia ono usau e lola ia o se feilo inga na fusi i le fta o se feilo inga na fusi i le fta kisi ina ua toe tō mana tutua. Ua tutu nei ma toe tepa i tua i le mafutanga. A ua lea ua toe whiloa. E tā ua le moli maulea sa whamtala ina nei. Ina ua fesili ku resa ia ne mia e pōwhia ea laumala. Ne mia e te toe whoi mai a whea. Mā whoi wa leilo re tupupua ia suina le waina. Au te manatu le nea fiafi. Peionisio mol maue leo toe langona e Vaovasamanaia so tātou leo. Au te iloa ma o vai. Ua fesili le faletua ia vituau i le fesili letas. Tu ua e pōwhia ea laumalang. A e te toe whoi mai a whea, e te toe sau a whea. Charlie, malanga le toe whoi mai. Malanga le toe whoi mai. A ua alu i le langi. E wha tali mai ai. Ia, sau ngol maulea le wha sol marisi vaenga nei umir tātou taimi, ai wha whatai tele, manui al malanga, Vaovasamanaia, manui al malanga. Ne Yesu, amene. Tora i lewa marminga o tele nei vaenga le fiafi, sol tuinait pa ia le sunga te tau Sauniga, ia mai se for ma vese se no fa ngainga man mamalu am fa no poto nei vai ngala fiafi o mai masani e fasino Tamā ia tua ia le ngata fo leo le ainga ia Martina ia tua o tona iai o tua Tamala e Elena o io se Tamā Elena o io se pulea onga Elena o io se taita ai ma fa no fa pe atu le fiafi nei o io se atali fa perepele o tātou Tamā le langi. Sa fa me melo ia le li ia na o nanga. Sa fa me melo ia le li ia na tau mawhainga. Sa fa tanga ina le li ia vea mastaita. Sa fa tanga ina le li ia vea Tamā i se whanau, ma se toorua. Sa fa tanga ina le li ia vea ma se pule a onga e tai ala alo ma whanau o le tūmalo.
ai mai se o Samoa ato. Sa matou whaingaruenga matuua, Tamala le tausanga lua fe malevalu se yo o tausanga lua fe suma le lima. I le poloketi sa whatautaya whatupei nei Australia, e anga i ei tua i nuu e peona ia. O le nā poloketi, ina ua matou whailoa i man tātou wawhia anga nei tanga. O le aso fo i lea na tapa i le ipu. Ma ave i whaaloa loa le awhia anga. I le Tamā i atu ua Tamala. Ma whasuafa e nei o ia i suafa Vaovasamanaia. O pine whaamau i o le amana i o lana tautua. Malana au nanga i le awhia anga nei. O le ekalesia, ai maise o le malo ma matanga ruenga sa tautua ai. So se taimi la wa tātou te oi, pe masi i le ofisa o whamsinonga. A o na whai whamsinonga, o mea i e mana o mia i whamsino. O ane pine whaamau, tau te o mai mauto. E masani ao no mātou whaalongo i whamtalanga lea. O le taita, o se tangata, e nate au, i e ilato umolo i lalo lan taita inga. E avea mani taita i le lumana. O pine whaamau o le avea i o tu ua Tamala po Vaovasamanaia. Ma taita, le aua moni mauina i le awhiawhi nei. O mātou umanei sa o mātou whaingaruenga i lalo lan taita inga. E mai a e le poloketi tausanga i lua fesfuma le lima. Ua maua mātou whaiwhi au whau mai piula e peona iai. O le whaiwhi au lea sa avea ma se avita avale i le mātou ofisa. Masalo e tō tele nisi e le i tatonuina ua maua tala. Ua au i piula i suenga. Ai o pina wha mau i o lan teita inga. O i mau o teita inga. Ua avea nei le sia wali i le tō lua. Ma pule a onga. E pule a onga le tasi sa malai ulu. Ai pule a onga le tasi lano. Ia e ofo ia tea. Ia le fo mau stama ia vanoa le tite whai ngaruenga i maalom tautua i maa. O pine wha mau ia o lana au aunanga. O pine wha mau ia o lana taumu whainga. O ia se taitai wha maoni. O ia se taitai e whiniwhinau. O ia se taitai e taula mua i mele lei. Ma wha mau popo le matanga ruenga o mātou ngā lukue whaatasia. Ma iailo mātou tautonunga. A whaisa mori mauri korisi i palauri sifu. I le lei o taita inga nei Tamā. O le nei fo iusu. E te tau nei se pine wha mau. Ma e atu tu ua po Vaovasamanaia. Ai tu lai mai se si o tou e avea mapule a onga i korisi. Pe a whaitou te muni ta e ana whatu langanga ma ana whateita i. O se whamanuianga nei Tamā. Ma le nei uso i o mātou o langa ma le mātou suifuanga. A o mātou ma ngā lulu e whaatasi. Ma e mātou whaaftai eila na o unanga ma lana tautua. Mātou whaaftai e tufoi. I le tina i aftu wau. I taimi ma wanoa sa whapenano mātou whengarangalea i whaatasi. O upu māsani e whai Tamā lelei. So se Tamā lelei i ona tua atu. E mauti noa lava o lo sau whai e se tina lelei. Ma se tina a whamamaruina i lana whautua ma lana tua lalo. E whapenalo mātou langona nei a fiafi. A muia o eftu wau sa e maua se Tamā lelei. Whatu langaina lua aeng. A muia i mātou sa o mātou ngā lua whatasi maia. Sa o mātou wa ai ana whataita inga lelei. Ma na whatu langanga lelei o mātou o langa whatau wa. Tuao, lo soifua le atua. Lo sauni e tali mai tatalo lilo o tātou loto. Ma e te tonunga, e lema whai o nei tu la fo ina oi. O le aia mō atu i o luma, o le amuli muli mai o tua. O le aurua savari whatasi mai i temi uma, o lo totoe o soifuanga nei. Mātou te alo lofo tele, ia te ore whaltua, ia e maise o no whaaro. Ma mātou whamanuia, sa waringa uma o le olanga, ia e maise o soifuanga o awina o whanau o rototoe.
ia onga mai universite pe ona o tu mato fa taitele le usunga taita o Sauniga ia e mai se fo le ainga fa fenga ngo so mato o manoa i le suafo Yesu Keristo amen. Ia pupu o se tala o maua na mau fa tasi matu ua i tono le vaenga o Ta'alonga i le lua family iva. Ia o avanoa o le Samoa o Sports Development Officer. Ia le levana mai tono ia velotu ua ma taitai o le ploketi le na matu vaenga luenga ai. Ia mana ia le matu maftanga o te mi uma whaiwhai a matu whai matu talasua o a whea tu te toe fo i tu te whai a onga. Ana matu o mai o matu le whia whai a onga, na matu o tonu o matu le whia whai a onga. Ia ona o le tele ngā luenga o me whamoni lau tala, e sautu o e tele atu na tongi sa whai a onga e vai pouli. Nei le tongi le vaenga na matu ngā lue ai. Ai ua mana o atu ua e le toe whia whai a onga. Peta iane ia walu le matu maftanga, ua taunu ua le upua Vaovasa. O a whea tu te toi fo i tau te whai a onga. Ia ua tutuli mai matu. Ta wha ese ma luatua. Ia matu te toi fo i mai. Na whai mai le matu tala, le whai le tala le matu maftanga. E whitau ia le umal polo ke tila to te iai, ma le absorb o tau il ministry. Ai o atu te mo umal polo ke te e le a ia mase me tasi ua whaia. Ia ona matu toi fo i mai ai le tua, toi tau sue ni matu ngā luenga. Whawhetai le atua. E le levana matu toi ngā lue whawhai a onga. Ia a vea loi matu pule a onga. A vea le sunga ia tawha ese. Ia ma pule sili lango o le vaenga o Ta'alonga. Ia a vea le sunga ia tini. Ia ma whawhia ngainga o le ainga sa moe le oi. Ia tuao. Ia loto tele o no sai. E mo i e le whaingofie. Ai wha moe moi le atua. O no sai, ia i le taimi e wha mawhana whenenai lau, pionga le whaltua ma le nofo alo. Pea mātou wa ai atu fo i le ua i ho i whafo i tūlanga tau Ta'alonga. Ua tatala le awanoa, o ai se pālangi o i whafo, ia ua wha iwi atu le mata, ia ua tatala le awanoa laua, ia manu ia tere lau malanga, Vaovasa, ia o mātou o mai ia pea no tōsi sila atu, whale tua o le sunga le o le silangolango po le pikopo foi ia le faltua le pionga ia vasa ia mo matou te tolua matou o mai whamawhana oe ia tusai ma le vala au o le tua ia manu ia tere lau malanga whaftai mo le matou a vanoa. Te lei tau tala i se umu. Te momono o whāturo. I le whiore a ngāri pa ia. I le maramano tātu wāni o le tua. O te mai whātarofa ma o whāturo lau sunga re taitai. Le mamalu ma le mapu e ua whio. Lau whaingalo e ngati tofi a lea tua, mo tau whale tua. Pa ia sa ma whainga o eua. Toi aso, o le sunga le matua ia Toilolo, la fionga ia Vaovasamanaia, ia Tamala tua. A muia e whanoa noa, a wai wha mawhana whana ina i lātou.
Au au mana tua ele nei afi. Upu wha mawhanawhana. Al perfecto is. Ia ko poe. Sale me te whaia nei. Isara e lui. Sale me te whapeai. Walilo lo wala. Ile li. Watua foi lo whaamasinonga e lo watua. E te leilo ea. E te lei wharonga ea. O li o au. O le li o le na whaia tulu inga o le larangi. E le vai o ia. E le tinga ina foi. E le masu e ina lo na mawhau. Na te watu le malosi le ua vai. A o le ua leise malosi. Na te whatupu te le ina iai le malosi. E vai mati ngā ina tama mātutua. O tau le lea foi. E pā lava i lātou. A e sa ili le li. E toi whawhawina le lātou malos. Lātou te siia e apa au e peo a eto. Lātou te whemo e ia e le vai. Lātou te sama vari. Ai le tingaina. O te whātu laule, mawalunga male mapu e po e lea whiawhi. Ia whailoa fo isi o whātau waa. O te nofoi, ia lai tu ala, tu lole ngangana i te mai whale maa moe nai whaasanga mai o. O nei taluai, e ta aua te lele maa mawhtanga ma le au auna, po le uso, ia po le atali i fo i tu lou. O lana tau le ia tau ma le mātou mawhtanga. E le po asa sila fia le nuu nei le mawhtanga. Ma le uso ua le malo. O le mawhtanga ma le uso le nei. E pupua ia se moli mau. Ma la moli mau atu. E le tau moli mau ina. Le soifua o auna. O le uso. Wai whai mai a upu le whaatomua e le whaamoe mo le nei afi. Au au tau loalo na whaamaonu. Na iau au na whaantasi maa le tara le lei. E peo se atali i lon Tamā. Sa au whaitau maua ina se sana tau tinonga sa tali atuai i lona atua. E tusa malona wala awina. I ona jute ma whaiva. Na mala au inai o ia e le atua. E tuai. Wa ulangona lau wala au. Ma wau loa foi le ala fua. O te tau tino atu. La o whao ngalo ma losi atua. E whao ngā aita leni ma tiute ua e fōai mai. A walo malo. A walo a inga. Ai meisi o lo vi inga. Tātou te moli mawina le neia fiafi me le ano anuai. Moli mau a whaafonga i ai le awa fia le neia fiafi. E le tau moli mawina le soifua au auna le sunga i a Vaovasamanaia. A le mama fitanga i tono le mātou nui pēa o na whailo atu. Ia o lo sila fia i leo toi pō se lilo le. Sila fia le mātou nui. E jitia foi nai tau sanga na mama futai. Ono le tau mwhainga foi ma le tau ati na e ina foi a inga. Ina ua toi foi mai. Ina ua uma foi tiute ma whaiva sanga lua ai le lai tu ato le atunu. Pe tai ane.
sa tau fai lava I se lelei e o ai ai. O le mamafutanga ma le uso, e ia le ali I le soifua au no le nei tangata. O se tangata e wha popo a inga. O se tangata e tumu le lofa. E whai oi. O se tangata e whai wha maoni o na tū te whai. E o ai le au nanga I tono le no. Mi pe iai se mori mau al langona le na. E wha pena foi lana. E ka le sia e pele ia te ia. O mea umalava e, tala noa iai a le uso nei. E le whaingo fie o na whaangalo. O lana wha soa mai foi ia te au, pei o na tāua. O stangata e tumua I le whaalo alo. E wia o le maa inga e wāwala lata le maafutanga. Ia e peitai. Wa vala foi le mea sa mafutai ia ono le anto toa foi o le malo si tulo. Le asa whapena ono ma vala ai ma le uso. Ia o ia mau. O te tala noa anto ai ma lo anganga I tumu le whaalo alo. Ma lo whaafitai le atua. Ia na mea lofa sa foa I mai ia ante ia. Ia o se mori mau pupu lea. Vaovasamanaia Toilolo, Vaovasamanaia Tamala, tua. Aluia lau malanga. Ele ngalo oe. A whai ngalo oe atea. Ia ngalo lava I lo 5 tau. Ai a whai o te le manatua oe. Ia pipi ai lau whaiva I lo ngutu. Ia manuia lau malanga. Soifua no Yesu. So tuwinga le pa ia ole. Ale mamalu sa whainga o whawhawhiangainga. Ia ma se fo le sunga tai le Sauniga le nei vaenga le Sauniga. Ia awale ia tue Sauniga ole. Tuangane ia Vaovasamanaia Toilolo. O te whaautuina so tūla I nei vaenga le afiafi. I se whaupunga Britannia whapea. Blood is thicker than water. Pe whasamoina, o se otanga Faa-le-Aiga, e toto Faa-le-Aiga, sili atu lona maalosi, na ilolo nisi lava se otanga. Te matamule te tūla I mai, sa unofo lava mo mawhauwhau, e pe whaisa umori mau, ai peitai. Na langona lava le musumusunga le anganga, le se si taimi o te tuesa afia I nei tangata. O tele ni ana ngā luenga le lei, manianga, a mio le lei, masona, so tanga Faa-le-Aiga le lei moa. O lo wingoa o fuatino Tamala tui. O lo Tamā tui, ia o lo tinama Selina, sa nei fo ia sola. No alu atu le anga whawhaiaonga, o tausanga mua, o tausanga muli tuua. Ma lo whai Tamala, fuatino Tamala fiti semana. Whai mai le muso tuua ia te au. Whawhetai ia se o te iwa i sesie. O mata o lua le anga whawhaiaonga mate whai u whaatas Tamala. Malana tala ia te au. Ia tūlei mai ta whai. Sa umimita lava le tangata. Tonu le aonga e mai se foi o le ngaluenga whawhaiaonga. Waso la usau nei. Ia o te alu lava I taia Grandpa Tamala Paulo, ia mawhae. Ia o no whainawa mau te opposite. Ia tele au taimi e ngungutu ale tangata o ene. Whai mai. A matatala noa la malwhana ule sapi malisi vaenga. Whai mai ia ene. Anko Tamala ene. Se ako kalangua mai nge. Au ke whai ako pei o le whanga wa sālonga. Whanga wa sālonga e lawa leo so kuli. Ia whai mai fo ia a sola e o le kamale o kuua o le makua ia ka mai ia. Io e. O lu inga salu ia I mātou e
e le tama leo ene ina aso au mātou la iti mātou tawhawhao i nau tā ia e mātou tawhawhao lava matala ma Ioane ia e tate vai lava le tama lea e nofo lava ia le whailama umanga masionu Tamā ia o se sotanga e ese le wavala lata ma le tuangane lea o telo taimi le mātou ngalwenga whawhaia onga le loa e whaia onga mate a inga ona e le tautala fo ina ia o te le tautala fo e le whailoanga ngi maa inga i tono le o le ngāluenga ia ai mai se fo ia o le taimi o le aonga whawhaia onga na avea tu ua ma presidente o le aonga whawhaia onga le lato tausanga ia no mimita ia la ia lea ia ma mo whai ula vale ia wa e sefe ia o e tu ua ia musi mai foi leo tu ua o lana ingoa lea sa whai ingoa ia o mea uli ia e mate fetawi loa ma lo mea uli o fe lava o te le ilo ai tu ua o te langona la tu lo le si leo lea whai mai ma lo mea uli ia no lo foi la lea o tu ua ia e ese le langona o le alofa i so tanga ia pe ona o fai atu ai o so tanga Faa-le-Aiga e ese le mawhanawhana e sili atu na mawhanawhana na ilo nisi lava so tanga na ova ai whainga woa fetu wao ma tu ua i lea ma whawhaia onga le tausanga lea tausanga mua o lea tausanga lona lua ia o i muli ia tu ua o ia fo i se president o lea onga le tausanga ia sa whai atu ua ia fetu wao o sona te ia o le tutu sama whai ia ma le tala le atu ua unai ma ta whai fatu a sa wale o se sila ma whawhaia onga tutu sama whai ia o fatu ia au te pole ia i te tono le ngāluenga whawhaia onga o le tele o taimi ia o te vaai atu loa e o se tangata o le angola mo le mau o se tangata o te malu wai i le ngāluenga ma whafo atu e ese le anga le lei o le tangata e i taimi o te le Faa-le-Aiga i atu ua ona o nisi o tūlanga ma o te le Faa-le-Aiga o te le manawe a e le ma whai o nālu ese le tama mai lona whai loa mai a te o lona ainga o ia o lo ainga e whapena o na winga so se taimi lava e whai ai ia ni whanotanga a whai a onga ia sa whapena o na walauria o se pule a onga i le tausanga lua festival maleono lua festival maleono ia saule o tu ua wha say congratulations mai atea whai mai malo meuli ia ele whaingoanga lava o se singoa e whaingoa lava o ia meuli ia o whaatu ia taimi o ave mapule a onga e ese le afo o taimi uma e o teilo ai ua wale eisa ua e ngafo inale o te alu e mau te toa lua pe mau te toa tolu pe a au te va ai atu lo ia tu ua po o fea le tele ai o tama o whaia o ngā tama o lo lato tutu pe lato te whai me whaatasi mai o le tangata lava lea o te piki o te alu te tutu ai tu ua la te mito te o ai ia kepa mai ku ua whai mai ia wale ai fo isa vaenga ua e so mai ai o tawhatafa whai atu i oe e ala ke miko ke oe whai mai ia whaatali le nao ne tuar se mea le whaatali taxi tau te o ai i oe o winga nā le tama e le tasi le lua e o te malu ai e mato mai whaatasi la e whaini tau suanga e lea taitaina tau tala e whaalo o i reisi winga le lei o te ua o te matau winga o se tangata e whaalo i lona to o lua ia fetu wao o le pine wha mau o lau tala so te taimi a te whai atu e tu ua fefe ko wao o te whaonga ina le kā ai o te le whalongo lava i atu ua whapea mai i le whakale aku whiku wao e whai mai lava ngai o fetu wao lai alu i whea o le whatali atu fetu wao e whaonga lava i ele ti e ta awaile ngō fetu wao ia o se so o tanga le na ese lo o te whawhetai i le avea o le nei tama mo le nei o se tuangane i a te a le ngā luenga e mai se fo o te tono le ainga iwi na mātou le mafuta pe i aso uma e peitai o whea lama ma te whetau e matu ua whai mai sale ia o e se kanga pe o e se whea o whai atu
wa o le kanga I Galilea ia na ata le o si Tamā ia fai mai la to ia silo ango ufi ia fa atu ia alo fa atu simato stato ainga ma tato no ia o te whawhetai le nei tuangane ona oni ana ngaluenga le lei ai mai se fo ilo na alofa whamaoni a tea I le ngaluenga ai mai se fo ilo le tūlanga tau o onga whawhetai whetu wao mai se fo ilo whanau lo tau tari se paia fo ilo wao nei ia ai mai se o tātou mawhetanga manuia lau malanga tuua la wafionga Toilolo Vaovasamanaia Tamala tuua ia o lea lava whaawau lava ta whai ia ile ai lava se me wa whaale tonu I le suafo Yesu amene. I le suafa manumālolo tātou alii o Iesu Keriso le ao le ekalesia o te whaatalofa ma o whaalofa atuai I lausunga I le taitai o Sauniga ma lo Vaovaa le paia lasi le au whaingaluenga tofia le atua ia e mese foi o le mavaese o mawhai on tātou whaatasi ma moli mawina to e Sauniga o le afionga ia Vaovasa ia po le mista tuua o mawhai ona ia se mafutanga vavalata ia a o le tuua le olanga nei ia o au ia matala o moni mau le pese e fai o le pese wala ia le fai ma sauta o le au nanga le afionga ia Vaovasa ia e moni ale upu e ngangana ngaluenga e wala watu ma le whaaloalo I le au whai ngaluenga ia o lo alala maima o la tau faltua ia manisi o le a sila fiel fatunga nei o le fai upu mua o le pese sfulu ma le iwa le kalesia me tisi ma le fai upu muli wa o mai e tau e fai masao ia o le ngaluenga moli maua le afionga ia Vaovasa ai to te usta I mailai le fatire ma le pide la ko ia o famole a peise voi ta fele fifi le mu peluti o lei le so il o la dei o te moli mau pea Ia fai mataulanga ia vi leo di ia lo fale dei ella leide odi ella leide odi ella Leile atua taimi uma amene o le leina o le atua ua ia filifili ai le sunga ia Vaovasa ia mama afsoasoani e a o tauina tama whanau le atunuu e kalesia o nuu malalfanga seina o aina wala au le atua o lo whapea o na whai ia o le awas whamatalanga I lo le pongai o le notula I atu o au ia o se fatau wa mai le no malosi le ta feswa susuma le meli o sa mata mo tau silfia matou mafuta ma le before I met le sunga ia Vaovasa o le mafua anga matou mafutanga
o le tuafine ia tuao o le lupe fa'alele le kalesia sa vea ma skolasipi a o tauina lona soifua i le kolisi fa'afaiaʻoga sa ua aʻoga i malifa o te fa'aioes ma fa'amo'i saunoaga le faletua sa tula'i atu o lo'o tausinu'u i le afio'aga vaisala i lei fakasā ia o lo'o fa'aipoipo foi ma lesi o le tamatuai lena Wesley ia o lo'o silafia le fetuao ia sa taimi uma o te va'ai ia fetuao ma le afioga ia vaoasa e fuifui lua akua a le sei ia le suga ia fetuao e sei vaoasa ia e lilo ni o manatu o le ia se la fainga wo outou silafia le maketi tuai ia o iai falolo ia songa a o le ia le pastops le i le kule kimi uma a kua foi o ke spada ko ia o lo fatastese ia le sunga ia tuau ma le sunga ia tua ia ma classmates a tua le o mai le afioanga le o sasina i una tausanga muli o le sunga ia tuau i le ang faya uma observe aku ia le sunga ia tuau i Wesley College ala o faleanga bea i o fapea o le tangata le sa o vaai ai i ba fale o loa tulo i ba fale o loa e tutua ma le songa imiti ma le tino fa tino itira e mo ia taimina sa le i se mafutanga ma le sunga ia tuau peitai na ua wala au le tua ua fa manuia le tua le soifua au na tuau mafuta atu e serve le kalesia o te maitauina e su atu le sunga ia vavasa i o le lotoa ia o inaro fapele ia sa o ala e le fainga ua tuau ma le sunga ia vavasa o inana mafua i le matou mafutanga a vea le sunga ia tuau ia ma faia o ngata iulo le o le hostel le ala o ngawesele temina temi uma a fale prepla pe ia tuau e o se skula aki foi ngali ia ma ko ia sola a isi game ele lo foi kuso le sunga tuau mo ke le ka ua songa swafa tuau e ka ma ko teacher ia la sport foi ma ko teacher game ia peita iane o fia mo fafkai wa bakulo kusivala audio ke moli mawinga ia le Sofia fia le sunga tuau ma Mr. Tuua o uma fa poiponga a e atu le sunga ia tuau fa teacher le kio ala sa walo lo sporting oi ia sola a le e kasi ala lo fa mo le lua o mari kimingi ma fukal ma fangal ma tau maftanga lona lua fa ilo pea le angal le ele ma fai ona ngalo e so to fine wa fa tua malo lo le kalesia me tisi time nei e ina yo nalo ia wa fa muta ina le tuala onanga le sunga le fa fengainga fala o tsi so to fine ya tia o le ase kala i kamaikingi ia o fa so to fine ia o le ese skala nga ke sira fianga o la iki uma ia se tulo ia pe ia o la fanga e kasir kala le sira fia sunga tua fa mai ia se to fine ala le la ese kimi ese foi la sango le olam o fa kula se ko fine mas o ma fa ia o le upumoni le ai ia ma se kasi ku aku pe kala mai o le sunga ia Vaovasa ma le sunga ia tua pau ai o kangaka fai lo kale se ko finge ya pau ai o kangaka ko i lo pulo ma ave lo fa ko kuanga o nga o mafuka ma o iloa pe tu lo le ngana pe le fa nau kasi ale kala tu au ma tu o ka mai kiki uska ya le pose lilo e o mai la ina ua sola le uso e tu ortin tinal ai ngama le fanga ia lo ia i pera ma tau so tanga va lata ona ole ngaluenga lofa le fatua o ia o le pongai na o tula ia e moli mau ngaluenga e ngana ngaluenga faftai le tu aftuau
taimi sa mātou o mai ai tātou whairoa i an nafi. Ia, tali tōmu lo loto. Toa lo loto. Sola tu ua. Ia, ai tu oe ma le whanau. Wa ta pena fo tu ua le lua mafutanga. Ia, ele o alu masar salo. Toa lo loto i le whatinonga le au onanga pe ona val au diai. Oe le atua e ia o awina ia tama whanau le kalesia ma le atunu i le tua le vai. Ia, ai mai se fo le tau sina o ainga. Pado o lo ku fia o fia lo sunga tama tai pule. You back to us. Ia fa tai tu au ia o lo fa au pe o tu ato se Tamā lei o lo ai uli po o lo alala tai mai ai se tina lei o fuanga o ngaluenga ale Tamā nei fa tai lo pule le atua fa tai mo fa ngai no sunga ia Tamala ia me se fo le sunga ia tua o mo lau fi au malo ngaluenga ia ai te vala watu lo fai pese fa malosi mai na fa ai ulo mo di mau fati masani fa mole Yasula odia o te tu wa tu nei lo la matau Ipa ia madedei O te tu ua tu pea O ua so o totoe O tele toi pule ai ai fai toli o tele toi pule ai fai toli o no Yesu amen. O te tula ia tuli awa tele nei vai ngole fiafi le tatu Sauniga sua lau sunga le taitai o Sauniga fa pele no fa whengainga fa malu watu o te taitonu ia wawela le fala ea wa al fori ne yaso ai taitonu o le tele o moni mau o fa ailonga na o le tangata wafu le tautua tele matata e tautua ai ai le i whaia se moni mau e aona si le fia lo ni tangata whatau wa au nei o taatia whangalele mai la fia ango sala inua o te tūlai e whai ma leo sui o tama ma teine tuai o le korisi o pala me sifu e tō te lei mātou au te taritonu a wai mai lunga nei e pō lava le aso le nei e le i umai mātou ni sio lātou e fia mori mau o loo alala i atunu ma mau au mori mau ina tawana tasi li tātou mori mau e lofa fo i lau whainga luenga le atua oa la matata mori mau le mamafutanga ona o le mātou sos tausanga e lua afe suma le onu o le tausanga lea na e atuai tuua i le kolisi o palau le sifo a le tausanga foi lea ea na tō fia ia ue avea mataitai ulu o le mātou kolisi o le mātou tausanga suma le tolu lua afe suma le onu e hae atu tuua tau whamasani a mātou pau voi lea vasenga e le tele se o te atu ua le nā vaitai o nei loa atu ua e fau atu o ia au mātou o le wano mātou iai le kuris o le tūlanga na mātou i loa ai tu ua
o le tūlanga le i ta'alonga. Taimina fau atua e tau le iloa te le ia Tamala o nei e fau atu kolisi. Ai le taimina ia taitaina ia mātou au ta'a. Le taimina na mātou iloa te le ai Tamala i te tonu le mātou kolisi. Umana nā tau sanga lua awhesu male ono te iloa. O tama umalawa le mātou se ngai au fia ai ma isi wa se ngalait. Sa o ai lava le lima o Tamala ia lai le pō. Whapena fōi i aua tamaita. O te iloa, te mori mawina. Nā o au lava le tangata. Na i ule le ine nā tausang. E le i pā i lava le lima o Tamala ia tea. O te le iloa po le ana mawhua. Se tasi o vaenga o te mori mawina ai o le mori mawhai lea tamam tēni tuai le polis. O Tamala, o umana mori maunis o se Tamā rofa. O se Tamā Faa-maoni. O se Tamā e tau tua ainga e osi ainga. E tasi ale vaenga o mātou mori mawina ai le Tamā ia Tamala. O se Tamā e whaalo ia i mātou. O se Tamā e whaalo i tama mateine sa o onga ri polis. E au fia ai matamaiti. E a e atu ua o ese male lau mua. O le winga le tala e whaalo. Tua awe sumare fitu na i ua ena mātou. Pasai ngā sumare tonu. Se i o mai le tausanga lua awe lua wha. E le i misi la wase malanga ato tu ua maana au ta alu. Mātou te le i o a yes. Toi titi whaalima i whaono na malanga atu tu ua maana au ta alu. E le misi la wala na asos. Pau lava leo le i tu tino o vaenga sa whainga luenga i Tamala e o ai le au. Pau a leo le vaenga i fia ai e Tamala pe a malanga atu. O ana tama ma teini tuai sa o onga le polisi. O lana mori mau ia i mātou. O le whananga lea ia te ia. A o tā pena le kolisi ana tāronga. Te le lau i mātou. Nu, tautala. Te lou. A o taimi umalawa e alo ea mātou asinga. Tofi lawa le tangata e launga. E a vea le mātou soani le au ta'a. A uma se launga se isi e tofia a vea mātou asinga i launga. Na whai mai leo Tamala. O te le atu mea o toi loa e tau te la iti nei loa. O lona mimita le nā i ana Tamā. Tasi o vaenga o te mori mawina i whaalo o Tamala. E le tai tu ua e Tamala mātou i lalo. Na mātou i mimita le toi ina le nei. Ina le nei. Whai mai o fua i o lana ngā luenga. E le ngātaua a o alo ma whāna ua maua lātou. Ai, o malanga atu le kolisi tai atu e Tamala. Taimi muli na Tamala. O le whangata le pili o le sasala si tausanga le na te. O whai i tausanga o whai pēringa luenga o soani te tongi pili o nisi o alo mwhana. Pili atu loa Tamala whaafitai atu. Alana whaamanu iang. Malana tala ia i mātou, ia ave ia i pēa lo o tau, o la tau tua, ma ia o tau mana tua pēa le tātou kolisi. Te leo alo mawhanau o le mwhaina au ai mai ni asu. Whapena ona, mori mawina le nei whamoe, whalongolongo mai fo i atu nu mo mau. Tamala mātou te whaaleo ai le nganga whaafitai. E ui ai no mātou le toi wa ai, ia te oe le Tamā. Fua o ngā luenga. E tautala lava au ngā luenga. Mātou te mori mawina fo i lo walofa ia i mātou i teila i lava o asu. E te sua tuai. I le tai tu ua au whaamanu ianga ia te mātou. Mātou te le tai tonu ina lava o ua maliu ia le whiunga ia Vaovasamanaia. Pei tai ina o mātou o mailas whalai ina o saua o te le i
O te rei tai tonu ina me o tupu ia Tamala. E na umar mātou wha moe moe le asfarai. Tai mina mawhiroa ia mani tina ia fitu au. O se tina ia materi maasani. Ai na vea fo ia singa le aonga o na ele tai aru atu na o Tamala e latu ai fo ima fitu au. E ui lava ese ngaluenga e whai ngaluenga ai. Ai ngalulu e whatas. E te le atu taimi e iai fitu au i le campa le kolisi o Palau Sifu na ilo le taimi e alua i lana kolisi. I te pola le asfarai le ino mai al mātou wha moe moe mawhiroa i martina. O ina o tia ilo loto ina o fusia o tina ma whaafitai mai. Vata au tai tonu a ilo. Sa ola mo Tamala ua. O awhia ea se aso. Se taimi mātou te toe mafuta i mani Tamā. O te rau tolu. E le lava se isi e whailotu. Pule lava le tua. Le taimi o le tangata. A vemi. Mo le toi wha mawhana whananga i le tina e fitu au. Mai se o le uso matua whawhini. Alo whaanga ma whamanianga mai lau asosi. Le polisi. Tama mataine tuai e bibita i Tamala. Ane i ala tātou le toi whailoa. Ilo whangia le tua, ta whimala lau malanga Tamala, maua so no whanga tu maula. Te whaia le ne mori mau, lo nganga lo tu maula, so whaia su. Amen. Ia, ave ia ue whai masu to whine mari whai sinei. Ia, whatalo whatua i le no whawhawhiangainga. Ai meisi le pa ia o poto e nea fiafi o no mon mawina leo te Sauniga o Tamā nei. Ai, on mato mon mau. Ia le a mata le e nei fi. Pipi. Dad, amai, ai vai voma, aluni mai yang ai rabai. Ma, ta ke fuke mo oi, mana ba sei fu. Ia. Se fai sautala al mama futanga masi Tamā. E tausanga e te ne loa fe wha. Ma te Palau Sifu. Ia, o le tala lava si Tamā e te au pēr mama i lea onga. Ngā pēr maha o te whari. E le oa o sona talii. E le o ngā ia fwoi o su Tamā pēr maha o lea onga. A whaila tiu tai tai. Ia, e amo mai au ia ngā luenga whai tai tai. A whale tonu tai tai. Ia, e le whasia tai tai. Ia, ai makua mafia fia au ka ala whau. Te mantua ina lava le tai au lea na whai fia le whono le staff. Ia le whono le staff. O umi lava ona whai le whono wawa au. Ia ngā ku i aru. Walo whalawa i nei teine. Ia waa ne alo ngutu. Ia waa atiala ngutu nei teine ti. Ia o maa uala mala ufren ngā muli muli a kua li lainga rea. O maa ua wailo lawa lea eo Tamā. O maa ua i o sifi rea aunga. Na maa muli muli atu. Kai kasi umaa ku i li spaenga. Ngā ua ulola ufren vai koe lua ku. Whapea. Isa. Ngā umaronga whasi lau freno o akuloa. Ku ia e kuora ungu bangi alman pa ia koko. Whapea ia kas. Au koe liu mai mai liai. Sau. Lele uma. Ia. Mon maulea o ngam sungai whaya. Sau. Lele uma. Ia. Mon maulea o ngam sungai whaya aong. Ia. Na whasi lau. Whangan ngā tāwinga o Tamā. Te mantua inda la wale tasi a fiafi o mato whai ngā rutu. Martina mani. Nei o masi o so mato to fin matua. Nau langa lava e le me wai te tina o le ainga. O mar whai ngā rutu fi mai o mai. O lua le makala.
o tingia mau le fiaf o e lei lava stala Tamā o tingia lava mau le tina la no phone file telephone o fa pia eu so mangi fu se kala ko inga le wa ki le ngai kallo mako sa o lava na o fa ngai na lan telephone fa ila ka lunga wa ngalo la ngala ke auto page on Facebook ai ma wa ko inga la kingi dai fa ya ngo for ko inga o kingi ba o lo mako ke ya fa merkar ko inga so wow kingi pa waler kalal ko inga punga mai lo malo makua fa wa mo kingi nga wa kiliai o fa ngor sa wor ko inga le kukula fialula ya fa mo lo makua uma le po kingi ma uma se ko fing makua ai ngala ka aka lava fa oh iyo ko mai nga ka malama ma mai la ya ka ya ole le aunga mausu mai fa mai kala a wor fi fa kingi ngai re kai lava ai fi fa kingi ai sao king palang fa awe ke poli ola king yo afkas fa mai pe afkas ya pe ya ai valia o winga yo se Tamā fa ngata man tu ina laval la ngato mai lava la wi 9/11 ai lava su tu la ngalen mawa alaula u failungo tala le alu Tamā fai o Leonidas blessing yon fitu wow if I wa you have to wow ai lau tu sangas formal lua wa un silin matu senga fai mai le lau ngoro ngo Leonidas blessing yon tu Tamala o le mimika le se ka mai a ngo sidi ai o tau sangan tene ya wasu tu langa fa pia ya fai pia ya ngai au fa longot Leonidas blessing yon fitu wow ya talo fa Tamā mai ma we pe na ma to ya ma tina ma uso ya masu to fine time na malanga ya pangaria e musula va ya lu o ma to lo o ye ma Tamā sawa tuolon sawa lo fifiero na lo famo ma tuolon fana ya dad awan ke poli ya lo tam fai se eu se vai tam fai se de fai ani usema ni ulianga tamaftang kama ngalo mai update manuela malanga ya on mamon ma la fama tu shoot to film tour sai tele la mo le vano la tu la efia fe se mo le mawo mare ole matu mafutanga ma Tamā ia oni sivaenga umo umana muli mau ye ile toateli ia ale ma wa ya mafutanga se Tamā la utama fai muli mau tu ya ile tau sanga la festo mai fitu sa tofia ia we ave ma tsa ilu teni ko liso para risifo ele lua fesful mai ono sa fatu ama e fata sema lo Tamā sisfo o e tu pale la ngona mi mitsa pe ma o fata sta sema se Tamā se mea sa vea o yam faya o ngai de kodisa para risifo taimi umala e sema lo mi mitsa e pe o le a onga ai ele aso wa umana nto fio taita pe fiona saunoi pe fiona moni mawatu ya le toangani ile kai failo ngan ka mai ki pe fai mai o langa fa ngau
o ngai o ngake le kai manga oi ia ku oi ko nga mea ngai I oi mo fa fai kele sa ye se fa alo se sunga I le tai sa watu I le aso o le ala ke peko mai sore lungo le poroki ko le freao awo ke ia le la ko mai kiki fai mai fa mai ia tamana ke ala kasi ala o make e la ko se fe au fa penga lo ka mai ke kasi ala o make o le po o le mele la so sa o waru el fe o ke le ia o ku ia awala ama ya male ku nei fa pea nisi a miolo Tamā ele sa waya matolan fana ese sa wal sama ya mato petu mutu ngata ele tai ona fo ele fasian sama ya mato wa Lucio Tamā awa mato I maafana lawan mama ftanga ile tau sanganti ane na famanuia ina ya ile isa tusipasi Bachelor of Arts ona o walule fa o na o mana o te ale fa o ngaruenga o matu ile foundation do afsumale balwele awa ya toilo Tamā ilo fa unga na o sio tina na ruatu al tau sanganti ane na uilo ina ile mimita o lo Tamā sa ruatu lava ile ba ausu o mea lava tape na ina lo fa unga ele fa Tamala ile o Tamā e vai le tina ole ainga e ile taimi ata te fiu ka ke fai le kai yango mai ar ko inga leo le mea ka ke vidi mai apio le ma fai ngo foku ua ke ia le video ni foi ole Western Union ne kala ku pen hoa ba ka pen au mai melo fa unga o winga ia e sera misia ia so Tamā ina o mata ona ma wale wala au ina senga lue mo le primary school mangyang na o vili mai ai o ure la walo te mata I mangyang na alu le ngaluenga wa mata ona o fati sa o vili mai ai Dad o ure ko fia fa ya onga na wala so se singa luenga ke apala ia wala na tsala ia tia awa ki fa vai ya fa vai mai la o ila fer ka ko ainga o e ul makua o puia na o to no foma o mafa ele ai e te tawa o to fa awa wina na alu ngaluenga o vili mai o fia sau sava ke sawe se onga la kala se o kinga e make ko aluai o le miolo o ma wai na alu fi na o se o Tamā I le matanga wenga o e ave o se kolisi po a mo po mata e vavi ia le nai ona tali ati officer o sawe te ai mata e vavi ina o matala le ngalwenga tau sangantia nei I mata e vavi ese foi wingo o le tangata I la ova ai so se mea make oi e manga ai ala ma ave Cecilia kaka fele me lawa ye isi o fini ia la oi mata e va la unga lu e la walo fa so manga ben sa o talando ai e alu ri ngai kai e su ai malua e fa mai ia se o kinga alu ma o ia le fare kua au
fai aku lo ia. Ia o uma la ai fa fea ia ka ko ia ka nga ia se so o aru ngaruing. Na tali se o Tamā. Ile fati de lo matu ale o fai mai. Fai mai tali se o Tamā I lo tina. De ai. De ma sau fe au mea nga. E pule ka mai kia. Au fai au wala au le ia le ngai kai ia alu oi malua ia. A o kala. Ile ai. E sawanga ia fa wau kanga benga. Ile vai aso atoa lea na wala awa ilo lea ile aso lua. O te moni mawina, te leo fa ilonga na o iloa ina. Ua lewa na ta pena o Tamā. Ile aso sa na matou o mai le lotu. Fia ua pau foi le se tae au. Ua wave ina ala fafangu matou le a sa. Ngo foi lunga sa ngi la o sa wow. Ia maku ngo foi lunga sa ngi la o sa moli mai mako. Uma le lotu le tae au. Na alu lea whawhiloa I le sunga whawhianga inga mai whaitua. Sa whesiri mai a. E ingi rua kupe ku ua le pinko le ala onga sa ma le mafkang. Whea koe I. Mai ia. Le la ua le kongi ingo ma kupe le koki ngā wai saungi fui. Whea koe me se kupe whapia mi rei ma se mea. Le la. La totara tan noanga uma ia lea aso. Ia ol mato oi tua sibi. Na le ainia o ngale songa fua ai aso lua ai han. Sa mato fela mai tai au. Wale vangala o Tamā. Kiana mai wale vangu ma TV. Le maka langa TV. Fa ko ai lo. O le me eva vela, ia o foi ali ke moia ia. Le ai, o le vang o wala o sau maka o TV. Ma ia, fai lo ai o mai lo ka penga ka ko fale wai e fo I mai ngai o le aso lua malanga maritina nei Samoa. E fo I mai ngai ko ki nga e le o ke ua le fale, o ke ia ki nga kalinga. Wa masani le se o Tamā ia mi o matutina. Ia na whapea o na whai moka penga ngā whare le aso. Uma matapea ngā whare. Alu salonga lak. Alu salonga luak. Pe whaakolunga fo I ku salonga. O whesiri ai. O lea ele me ke whelua ai. Ngā wale whatawa ala wā onga. Oi. Ia. Ai wha. Laku ngoforunga lau. Kikilo ko u foi whapea o meangan makokoe inga I reke kai whairo a mea mako. Ai ngare ua whapea le uru mako I loelo wa maka whai anga oso I rungare koko. O whai atu roi ai. Dad, o lea, ai whewa o soro ko kāra whare mai. Wai lo ma se mato a inga. O lea wa inga ko a lima ia. Whangaunga lo Tamā. Lei ma se si pe ma ia pea e fiu whea koe or whare ma ia le kai aru se si whare ma. Le ala wai o alanga alu. E le koe o se whare ma. Whea koe alu whare ma ia whame ele ai. Le o keinga ia. E umanga ai e whamai. Oi mea kongo ala lea nganga ki ngai lo urole mole lo manga. Ma aka ma siana ata lea. O le tae au leo lea solua. O sauni e sau lea au. Awa ia mtawhai o ile yaso uma. O le au leo lawa se o Tamā. E sau ai tae au. O umana au li ofu savali atu. Kongi a kure kupe. Lau pa se senga nge vai yaso. Ia, ai manguia lau aso, wawe mai le whare. O waro la ele a onga fia. Le aso atoa le la solua.
o makoi o fiu e whaila o telefonu. Fiu e whakilia le Facebook, e le kai o so mai se. Mai le taimi ato alia, na o walu le whai o kole ninga. O, e te ale tolu. Lei masa kilia o telefonu. Au pau foi la se asa o tu ua lau telefoni tono ta avale le se whai au, ai whai kole ninga. Ile te ole wha. Na o koe oso kon ka avale wa umakole ninga. Ke kanga ko lau telefoni. Se fulu le mi skol, ai ese umangu mela. Koe vile kula setas yo o uso. Mawhai atu. Po ui loa o Tamala tau whiara whane maa. O lau la tau, o le whai mai, le la awati tua sivi. Whai atu loa, o ia le la wale ka penga me kua sivi, wako i loa lea. Ale lau whakari mai o wai le sita vale. E ka pēa kul telefoni lia, e to e vili atu les. O le vilinga la lea le sita alo tuangani. Matangi. Na o iloa ele me watu. O fiu e whai atu pole ale me watu, pulei mas tau tala. Paune mea na ola longa. O la Tamā wa anu. O a usa le tari tonu. Lei mas o tari tonu ona o lea sa usu fia malitai au lea. Ai o tumutumunga uma ngaluenga se o Tamā. Lea ua matau manui ai. Dad. Alui oi le pele. Ia manui alo malanga. Awa te pole mai a mam. Ia matou tau sia te ia. La whaua wina foi au ngaluenga le lei. Matou te whawhetai le atua ona o oi. Amu ia foi oi, tumutumu mai tangata mamoli ma wina lo waso. Tātou e whailoa ai. E no foanga o lo tau whai tau sinio o mai ai tangata. Se mole maupupuna na sofa Yesu. Amen. Ele leile tua. Taimi uma. O te manatu leo Leo whai fole lupe le atutia sasa ili mafua. O te leto e tala i ama po te tai matau. Wafua fuanga o whata te tiri nei aso ale nganga whaftai mo le avanoa. O tula yatu ma le ava tele ma le whaaloalo. O loo ingoa o la vea Solomona Alem. Sa mawhaia o ngā whaatasi matu ua. Tamala i le kolisi o Vaipoli i le 15 tausanga. O te whaia o ngai Vaipoli le si tausanga e tau nu o tu lotu ua i le si tausanga. E iaila le fale i tuani o le nofo tu mau, o le fale na sa ma wha mautu wai. I le taimile na e le eni mata i to lua. E ila taimi e whai e mātanga mea, e wha moli tanga mea, i le pō a e tā i le siaso.
Ola le aso e tai matanga me, o le fai leo matanga. Ua fea e fai tata i tō luari. Olo ele si aso e tasi ale telefoni, te mina li telefoni ia cell phone, ele telefoni e tasi le aonga. Ona fai mai le te au, tau se i fai lo telefoni. Ona masa wali vali le tai lo official kolise o i pouli, e fai le telefoni. O ma o so o ala e fai le telefoni, o fai atu lo iai. O ai e le te vili, iai li. Awane e bisa i sisi. Le ua maua lau teini. O ai, se i tau atu pēr tau i ngau tāri tā whare. Uwana maa ai o whatu, o ai e lau teini. O whetū wau. Soli. A whapārangi. Soli lau kengi o star. Te lea lau a fiafi. E malu fora fia fe tau e vilista ia maolo le telefon ia na luela e le ono fono foi fa folo visa ia na mai la ile fatu la setala ala fe mai sta la se ala fe mai sta la se ki mai umano no foi mai wa ula wali pia mo olivea so le peife mai o fialo va ista e se o se fulta la fa la lo passes o fio wa le lus fulta la ya yo fai mama sani le mano no foi vai podi le mau e fai le telefoni e masu se passe se ele vai estar e o fai le fa poiponga e o fai le fa poiponga e o ma fai le ainga ona saule ula mai e tia fai mai fo ili po afia fai lo tata i tolu i tating ale o fai lo ting ale sau ting au ke poli ole asu e I vai poli o king ia le tene le ma ngofo vai poli ka lo ka le o fa o so ia fai fo le lo fa poiponga e o fai ma kai ko lua o se mafutanga ese le mafana mai le sfulu limba tausa ma o fo le fai ma au la kapi e la kali o le pule e ka alo le ma au la kapi o ma ngofo nge la fiafi bo su se ma me ai fa ka alo le kali o le pule o lo fai le kolengi o le au la kapi o pika la le ngos kamakiki e la kiki ala e le kai ngom fai ngom ka alo se au la kapi ya o mo lo fa pele ska mo pika ke ka alo ka ya ai vai e mo nga kai me me pika la ile pusa mo sa mangi ma mo e fa ka alo e ka ya kala lia ka lia ia make ke la via fo kupi kama pe pa mo alu lo mala ula kapi ko e kasin mi ngu ke umal ka lo fa tua vai pika ngalo kalo pika sa pa ka alo ska mo pika o lo le sikalo mo fa nga kalo le lo po ye malo ale fi fa ka alo pika le se mame ai alo ya ka lo fa la skala ya pika me se kale lo se le kusa ka lo alu sili lo mako ai wo on mako sal fa kai mio pila o so ko ia wa o winga mali yo le tanga tali mafukanga e le mafai nga ngalo suli makausanga o mama futa pe matua ama o foi ka penga se ma au ka alu e mua fa wa ku il ma fa le paipa e fu e u ma ka makia
o lona saua tele i ona au ia e iai le feʻau tāua mo fanau kele o fagau sa faapegauga faafofoa mai ia legei faiaʻoga susuga iā tamala ia lele ua maguia ua faiaʻoga ua kele lakou mau galuega lelei gau kou silasila i ai i le o mai o lakou e molimau legei aso le kele o le kamao aiga ma le susia e ia la faiaʻoga sa faapegao gaoaʻo ai alo ma fanau ia o le mamafukaga ma le suga iā tamala e lē mafaigagalo o fea le mea e feiloaʻi ai e koe kepa i kua ia ma koe kalagoa i le mafutaga ia e aku gei ma kilokilo le kolisi le ua kapugi le kolisi ae lē mafaigagalo le mafutaga o se tagata e finau so se mea e kofi ai ia tuua tamala o so whaonga akuia tuua langa e o le ngole ke masangi ia kulou longo sa Vaovasamanaia ia o se kaka e fi ngau le manga o whaia inga se mea e ngake whaia ia le pai o le nei aso male lau fionga le whawhengainga ma le taitai o Sauniga ia mamori le nganga whawhitai tele mo le avanoa mo whai o le mātou maua ia e uia le mamau le mea sa e angai mai ai ia e le mawhai le fia awai fia mamori se mori mau i le mawhitanga mawhanewhana ma le uso ia au ngā lulu e whawhai aonga ia te minei le wase si aonga ia talu le mawhitanga ia le whai kūlea ia ai le nganga whawhitai ma le nganga whamalu ia tu se fui ma le avanoa ia tamala ia Sauniga anu manuia lau malanga tati toe fei loa i pea i se taimi o i luma manuia lau whionga taitai Sauniga ia manuia le tina ma o whaamawhananga le atua le tina ia fituau star ia anau ia ai matou o le lofa ma le anga le lei o le atua soifua mai manuia ne fiafi lau sunga il taitai ta te whanoia tu lava ma le avateli se avanoa i whaiai se mori mau pō lava o paia le sau whainga sunga il taitai ma le paia lau whainga luenga le a popo i se tala nei apa le au auna e le au ona fuatia le o lo vai vai e au ina motu le pā au ailoa o lo whatau waa o au o lātu a whionga o te sau mai lalo manu e ale ipata i motu i tūmua na usu mai lalo manu i tae au nei ma ngai mai la e fia wai i Sauniga o le uso nei o tuua Tamala o lo uso o la uo na foi na mai ele atua ua ave seina ele atua ia fa manuina le suafa o le atua o tuua lana na au mai ele atua e fai mana me fai ngā ruenga i le larola na ia wha o ngā ma le whae tete ma le tatau ai na ua toi ave ele atua ia wha manuina le suafa o le atua la mātou mawhitanga ma tuua ma whituao sa vavai mai i le aonga whawhai aonga i malifa
lea feiva sa uiva sfumaleono o te ae atu ua tausaga tolu i laua o le mafutaga e fiafia e latalata ae maise o le avea ai ma taʻitaʻi o le matou foʻi vasega lenā tai a o taʻitaʻi mai tuua i le latou foʻi vasega faaiuga o tausaga ia e saʻili ai le tofi peresidene mo le tausaga e mulimuli o le mafanafana o le mafutaga na afua ai ona galulue faatasi ia ma saʻili ua ina ia fai le palota ia pea o palota e tau te fai anei vaitau ia matulai mai tuua o le peresidene ea o le asocio whanau aonga le aonga whai aonga na Samoa i le tausaga ia magalulue ai ia se io ina whaiuina le taumawhai mfoi mai o se tagata e ata mai tele i lau lea molimau i la mamafutaga o se tagata e alofa o se tagata e whaamaoni o se tagata e loto tele ai leanga foi le tagata e whali ma wau te ilo le lau ia sa whai maa unga luenga fo i le fesoasoani i sio uso i teimi e si ai fo i le tai ia e fesoasoani mai fo i so vai ina i teimi fo i tau la vale i le ola na mai ale anga whai aonga o na fo i leo i la ue ngā lue e wha opea o ngau aonga le anga o te muri atu ai sa wha opea la mātou mafutanga i le Polokalame sa whaingoinga o le English Discovery Camp o le Polokalame lea ia sa co-director ai a tuua ia whapea fwoi tuau e ngā lue whatasi ma le official Peace Corps ia mai Amerika na whauau ai leo le mātou mafutanga o le taimi ua whai salawhai nei o le taimi whai upolu e au te ilole a whai nei salawhai ia ua mana of 2 hours sau i nei ia ua lenga lue tuua i nei ia mawhai atu whai upolu ia maru atu whai tuua i polu a ua longa lue ai 2 hours ia na uiu whai au ma walo ngā lue tua i nā le lua tausanga ia e u whaasea lo mga lue le malo inisio mta ngā luenga ia ma se ase ai foi toi whailoa ai wau te i o lau te aonga i le University of Pacifica i le lua afe ma le ono lua afe ma le lima na uru whale ai le university ai mātou whetau i le tae au le amatanga o aonga i le lua afe ma le ono ua toi wha au wau ai foi le mafutanga i na ua anga i atu i la ua i ngā ruenga mabanoa whaskosipi e wha au wau ai taun whai longa tikeri al taimi lea na o tala na lato atu teine o tala ia o la iti la vana ia on toi wha au wau ai leo o le mafutanga o se mafutanga lava e fia feo futai fe faso ai feo futai ma faso ai i sa i linga o le atamai e pei o le matua o le nei aso na foi mai au inafo a mātou tala noa ai ina ua lai loa o te leo toi whai ngā ruenga whai aonga ia ma o musu iai a maua lua whailunga tikeri lua foi Samoa ti ai lo na ngā ruenga whai aonga ai o mai tātou ngā lue isim tā ngā ruenga le malo leina e vave ai lava ia ona si tia tūlanga ia foi mai ia mfate ai ina o toi foi atu mangalu lue uma le aonga i le tanga luenga o aonga whao i lava le mafutanga ngā lulue le malo ia peitai na toi foi mai ina ua uma le Polokalame na ngā lue ia e maua tala ia ua tofia i tofinga pule aonga i kolisi maua lulunga tato malo sala whai nei ia malisi tala ina ua ova ai ata i le TV o whai mawhai aonga i la ua uma o coaches ia o talonga la kapi ai ua o tei lava o whai atu le matua ai
sole o te ila vai lo vai e coach ia tu wai la kapi a te mio mato a ona fa na wa le la kapi ia wa mata tu ala o tua ia o ta alo la la kapi ia mato fia ai ile umo afia fitaitas ia wo lo aina ia se la volta ese foi ile iloa fatino ma o tangata ta alo ia ole me siri na mana ia la umata matama ele ingata isa mo nei lo la ta mo fai le ata len a o fa na wole tunu ia ta alo la kapi ia wo o la vai a tunu e mamao a wai bala au nei le tua ia tamala fo ia tu o fesili atu le matua ngatalo fai atu bom tua e fai mai a fe tua la Africa tembi nei wa foi o matua inga o la pule pauta ya of tua lo pule a onga itu sivi ma fana foi la to maftang ya matua mbawa ya bano matu te mafuta ya la to ngarwen ya o fai atu le matua ing se peila vaua lima se furumon tupu tausanga tu ua wa ule wali masu maltasi ai pe atu ua ole lima fa po le lima ale ile tala le no fia no ofisili ma ai peila o tau sanga foi la lima se furu mon tupu lima fa lima na maleu ai so na uso sava ai ale official fui mui salolonga awana o lo na me au ngalu salolonga ina watangi atu le uso mafilwa i mafa matala mai awa te masani foi le uso awai sa fai fo i mato wasiasi mai foi ta fao e le ngate po o nei foi wa nga foi la lo toi mana tu al ta fao nga nei sala fai mato mai mato por kalame a sau ya fero atu uama fitua o asi lo matua itanga a so foi lo matua foi atu le fia tu finden nal o te ia le ata lo tina atu lo tina o umona faile moa tu lo tal pai ona faile le lo matua ili ya sa Tamā e tai lo faile moa me o te pole le la wale fai ya ona ave lo le mo ya ole me o tu su atu le moa o la saka fata simona vai tu lo ya wa mai tu wa ya wa wait of tu wa tu fa mai lo fai tatala mai ya le fai tatala wa no fumu saka to le mo le fai asenga luenga ia o fai atu me na no fai atu ye te oi a wete aru tenio o Las Vegas ranga o tenena e le do foi pose me fa fia u al tene mang yang ina o fai tu ai ya o tala fia tala ole te o fofo tai o le lof ia mana isia tala mana ia o te matua mala malama le ia ila mato wo le tu wao tu ua o fia fo ina o la o savali mai lunga nei fai se mori mau pu lava ai o fa longo o fa pe tala ia o tawa na ulo na tuanga ne alu malu fai o e masuli o matua wa le tau tua lava le o foi Tamā au tau tua lava ile kalesia ia fai o le atali mala tau lan tangata tua fa taimo maftanga fa taimo lo walofa fa taimo me malava fa tai fa so ai sai dinga le Tamā o te fa malu tu fo ni fa ngata mani fa le tonu tato maftanga ia foi mai so vai lo fotele mo mo mua tuia se taimi foi matou ia vi ia la vale tua ile soifua e fa nga ina mo lan talele fa tele lo sunga te taimi le pe lo fa nga ruenga mo le avanoa mo le tamba mai la lo manu ia le pata mo lo fa lo fa tai ya das dua
le kai na tu yo lewa a to mai si yo e te truma ya wa vamos soloi e a ropa ma un campo da u o soi kuano fiona ya Vaovasamanaia Toilolo Tamala ua ya mol kanto ya a uina o kanto longa i soi kuano nei ya isi o mea lofa e le maua mo fie le awa so sa mai mo tātou i so se tā whalamba o lo tau soifua ngā rue ma lo tātou au nanga i le atua ia whaia ma li inga o luna suafa ia le soifua o ngā o le auauna o le Tamā ia e whapea fōi ma le uso ina o wālau iai le tātou mtai. Iai le teletonunga, ia o whiau umalama, o mori mau o whiau tāua ia mo tātou. Ia ai le abi esi ai te manatu o le awanoa lea, ia o te ina tuai lau sunga i le whailaunga tōwhia, ia wāse a mawhanwhananga mo tātou uma, ia mai le whiunga ia le tua. Pei o le Sauniga i le nei fiafi. Ia me se foi le pau le mau. Ia i le o le afia. Au se lau ko i e atarofa au ia tuai i le i o na le ia tuna simal ia ma le walau whālau koi ia watu lai tuai nei o sā ma whainā o tō paia sau matā o le ale o le so mātu leo nei tia a wai e te tomunga pe o te pai ai te le ai e le ma whai o na sui ai se iota o se matatusi. Ese ma fasino manga matua soifuane i salafai nei ia a una ola nei pia fangasolongo soifuanga le aso ma le aso le tausanga ese lava foi vaenga o soifuanga ma ona la sanga sai tasi ale me mate tutusai ma le fionga ia Toilolo tasi la inga mate mau paolo ai. Ai o tamaitai fo ia na mau paolo iai. O penina tau tele ia o Las Vegas lenta ua nei. Ia po Texas fo. Au lesi le vaenga leina tutusa ma o matua. Fai a vapito au lei o le ai. O tautonu fo nei fiafi ua vela le fala. Pai mai fo nisi na ngana ua vela no fo. Ai longa fo ia se tasi fi falongo se lau. A wa pe o le timu e pa u tol pato. Se upu fo ia ta o tato vai Ui o lea. E le whaingo fie me mo tamfusu os falava. E pe ona sao noma wala au whanolo ai le sunga to ina i so mato vai. Ia e whaia se upu le nei fiafi. Me o tangata os whalava a leo titu e alu le malie.
Pai mai le upu a le tautal nome. Tautal nome o lo mta upu e tol sumalfa, o e fai upu whapea, ua ma liu fo i mose. O le au auna a Iova. O le soifuanga malena langi alo o tātou iai. O le soifuanga o tau sinionga, o tau ivinga. O le soifuanga e tātou te tūri matai iai, tō whinga, ngā luenga, o mamalu, o paia, o whaea ea. Ma nei e le whalongolongo, o le whaea ea, o mamalu, o paia, o langi, o ai, ngoa, ma whalu penga ese ese. Ua whae e i lea tangata, ma lea tangata, ma lea tangata. Tūlanga maululunga fo i ngā luenga. To tono nuu mafioanga, kampani bisinisi, o le malo, o le ekalesia. Ai te tonu lena se vai o le whailaunga. E tasi ale me aunga uma iai ia me uma o le au auna. O le au auna foi o se mea e talawhea ngai ma le soifuanga whasamoa. A wai tele upo le tonu e talawhea ngai ma le tangata o la au auna. Ala di pule o le tautua. Tautua tua vai, tautua toto. Ma le ano o tautua. O le au nanga le na. Tangata o la au auna. A valongolongo i tele o mori mau le nei fiafi. O le whasolo su i fefi loi pua ina le nanamu. Na te tala mai le soifua au auna o le e fionga ia Toilolo. Mai ai lona tamatama ma lona talavou se ia o na vea matangata matua whasolo mai lona soifua ngā lue se ia o mai i le so ua e whafonga mau whalonga. Matango fie o tala o soifua ngā lue o le au auna. Soifuanga nei mana langi nei a tātou whalongolongo e sau whalupenga o le mariu. Ua pa le masina. Ua ta whea le tau ofe. Tau titi ata whea se pau pau. Ua mariu le ano whalupenga ma le ano whaupunga. Ia ona o mamalu lava o whaale atunu. Ai sila mwhawhonga i le tusi whaitau. Simple. Whaingo fi. Tasi ale upu ale tusi tala. Ua maliu foi mose. O le a. O le au auna. Ele fai mai ua maliu foi mose. O le tama whasau sau. O le lupe sa whalele. O le ama. Tasi ale upu. Ua maliu foi mose. O le au auna le atu. O le fina ngalo leo le atua mo le nalulangi. O le ala foi lea ua au mai le atua e au mai e lana whaolutanga. Au auna. So se mea tus pa ia mai ke nese e tau whaalinga, se pela mai le upu au auna. Sao noanga Yesu i le whengai ngā fau malon so i fuanga lue. Le ai ma se upu i whape me Yesu, ia e matua masi isi, ia e matua wha maulunga, ia e matua e ita. Ne ai? Loto maulalo. Anga malu. Tu iai le isi ala fau e toi pō. A lofa i e ita mai i a te oi e te talo mo i la tau whamanuia. Le ala o le tangata au auna o lalo. Ne au auna loto maulalo. Fina ngalo le li o le o Yesu mo i tato. E o ai ia Yesu. Tala mai e le tuspa ia Yesu ole au auna pua ngatia. Moli mau fo i le tusi o mareko i le soifua Yesu ole au auna.
Paua leo le me le tu le tu spa ia. Mo tangata uma. Mane lalo lang. Olo soifua au no tangata. Alve sili la. Pamata o sila fia le lalo lang. Pamata o tatou loa. O manino e tatou. Le ale winga lo soifua le lalo lang. Ma lo wola. Le ale purpose. Na tatou whana nau mai ai le lalo lang. Ni sau tangata e ta whao. Tatou tele i o mai e eva. Iai wha moe o le tua na o mai ai tau. Ia whai oe ma o ona. Tau tua, loto maulana, anga malu, au ona, sostas, tangata uma, mea uma, whawhonga i soifua le. Soifua au ona o le fionga i atoilo. Au ona i tono le fionga. Au ona i tono lona inga. Au ona i alo mwhanau o le atunu. Au ona i mea tautalonga. Au ona so se mea. Au stangata i loto maulanga. Ne matango fie. Ole mo le tangata au ona. Ne ia mose. Mose o le taitai, tasi lea taitai longa o Israel. Tangata e mati ti e whapenei. Le sila Israelu. Ia mose o le toa. Ai whamai le tua. Mo le mau le tus whaitau. O mose, ua maliu foi mose o le au ona. Whamoe leo le tua. Au lea se wha mawhanwhananga mo oe maung tātou. Nenei asu. A fo iwa a tātou umatu male nei lalolangi wa le eise taim wa o le tātou tu waso. O le whatu lima le tua. Sumaya. Sa wia oe le au auna whamaoni. Olu whale mai le fia o lo uri. Wasa e tinga. Wasa e polonga. Wasa e ngalue. Sa e punou. Sa e tumau. Sa e au auna. Te le i fia sili. O le tā ua lea, ma se wha mawhanwhananga lea mō tātou. O e lo soifua maola pea. Lea to la ngona e tu ua ne upu. O umalon taimi sanga lue ai. Tā ua, tātou. Lea maua lo wavanoa, ma lo wavanoa. E tātou te ngā lulue ai ma tātou au na mō le tua. Ma tango fie. Le tangata e fo i atu i le tua, e whape mai le tua. Le au na le ie, ma whamaoni u whale mai le fie o louri. Mai Yesu i le matanga i no wala au ia Peteru malona au so. A mata i le so. O te whaia o tau. Ma whaiwhaiva i tangata. Tu te le toi o whangota i sami. A o e whangota i nganga o tangata. Le au na e ngā lue i loto ma nganga. Le au na e tautua i so se ala. A o lon taunu unga e whaulu whale lon tai. Le au na le ie ma le whamaoni. E whatu lima i ai le tua ma whawhela. Yo te tonu foi ua wha mawhanwhanaina na aing pa ia le nei fiafi. Le kālesia, ne fioanga, ainga, bo mai masani, mai tātou. Lofa ngia le tua. La mawhanwhanaina tinai e tu wao, me lofa alo. Ia mai se foi ainga. Ia male nei foi potonga le nei fiafi. Maualo tātou file mu, to fimalie. A e tātou wou le fiafi le nei. Ua o iloa ma o mautinoa, lo ua vanoa ua mai pē le tua, e sanganga lue pēa e whai mau auna. Ina ia o maua le nā vanoa, le taimi e tuai le nei lalolangi ma le nei soifuanga, ai se whapea mai no matai, susu maia, lau auna le ie ma le whamau.
tale fi whaalongo, tale fi iai, e luatu ai whape mai, wala au mai le tuapi o le tūles, malo uso, sumai nei. Ai tātou te fia whaafonga mai e fi whaafonga whaalongo, e whau whale tā ua le whatu lima le atu. Ono Isu. Amen. Sauniga ya ya le upo te tai mundu peta ya wow ule la ba lo lo mo lo pa ya ito ko ya ya ai le tu no mai pa ai lo no mai ya ole ni fa lo ele ya ka to wa tu ya ngano le tu wa ya au ta u mo ta ole tôi quăng là tàu ua mà là mà ôn ni ở ông Asia si bài này yo dân sau bài ở em là ôn mồi mau anh phải ao ya phải tàu yếu ole tiếng ai vào mặt Tamala tu na of mai tolu nei kale sia mai nei au kale po sana e dua atis ku marbat ya aole dua atis ku mariba yo mai teni ne na fiti ai o ia nei au e fai no mato fai lo tus nei au ya mai lama nate yo mai lama ina wa au tua ya Toilolo Vaovasamanaia Toilolo ona kinanga akas o le Europe tenho pena pili ave yai fa ku wang ulama ina sau ko ina minister ni ta mai ya ona tu komia ya parnario ya esa abelamo ya pa kuwamo ni kanisia ya municipoi kawo na sulpia ya ina meteo feitala ideba ya ai kawo no ke isa pa plan ai stay salo ye po se mo mawa su ni auto te una masania ya ao kioma ya Toilolo Tamala tu ya wa uma no ya sikina halo masto far ni ya ile bibilia ya fai na sui ya tu la sana o sio ya nato sampo ya mesio pena parota ale azulu ya kai longa leo ngata e patu tuoi talo pai ya bala ule tua ao vopia lui ya ole telo mol ma ya o ke pa mol o dia mo awai ya telo mol ma ya salo kayao ya ole a dia ole a fongai mol mau na resa silo va para la con la mascan ya a pe con ma tu va no fai y todo le carecía ya envía la lana Toilolo mala tuo ya o so no quan lan tato pai que se le man malo que se limas pulmitas
Ele natu ya o leo fai wina ni Sauniga Faa-le-Aiga ya leo manatu pe atu sama tingalo e lain aiso tina ya kalau oleh a molaki lona sai lona mau tai ka ile langpang ia to pai mo nei po te loa ya lewa ia tatu Sauniga Faa-le-Aiga ia le tengo tampoina ia ma lea ia ia ko iso la sanga pa mo ina mo nei ia usama pa mo moyo ulang ai mas ya matawal mulai tu pa presiden ile ia la senador tu ile tua matawal ai sias ele tá tomando movi ya isso lo uma foi lá ya por solo ya pa via le tua ya vai tá tomando pele a ramo le tua ya tem me tua pa pele mas só na tu mala ui ya via dele le já ya pa mo foi o teu no mai só tu ole pulu itaiao ya oleh a makinai ya persarmino tanto uso ya ma pai o foi ulang ai masingai ya mai ai sarmino man monde ya ni tele le ya koya sama kokara baju prepara ya tengah proses sekarang baru boleh membawas lima benar ya awal ba imasan buka kusul moting manusia sebuah kami orang lain maaf ya kawan bawa dia malu kita dengan manusia beliau pun ya yang marco emang pun itu banyak masan dia buka kusul moting manusia kemudian tempat kerja semua kita ya berkenalan warna kalian ya semua beliau baik biar biar itu singkat ya apa yang maaf dia dia orang lagi tentang ini ya awalnya semua apa ini ya tua ya itu ada program ini kalau dia mau nggak ya mau nggak coba apa dulu apa menerima dan kalau sampai dia aku jangan tahu ya kamu kau semua sekai benar ya aku ya aku pekerja umur aku ya pakai mau ya kau ya bos siapa kemarin rumah kalau lepas mana ya bukan itu ya aku mengatakan melakukan mungkin pergi mana jadi aku kalau jadi pemain sebagai ilmu bahwa pemain itu mengambil ya mengambil ya sudah berkali sudah melakukan ya sudah tahu belum dia berngasuh awas nama mau berngasuh sampai poin sampai pesi ya aku mana aku pokok ini mana ya belum saya harus mengumumkan ya semua pertanyaan jadi kalau kita yang maya mau kenapa karena di mana aku bayar kasih ke penai kok malas menguya koyo ada ke koyo